A o tau mawhai atu le whaawawina o le tautua ma le auaunanga si ufonga o le tae o fau le nei aso. Mana tua ia upo e masani ai lo tātou o tunu e tau tarangia so fo ia le tātou por kalame o sa afil Faiva. E mao te tau abe lava e pa ia tau abe lo tātou o tunu. Pea lava o le larolangi nei o lo o Afiafi o ai o tātou tangata i a lātou sa iri ngā Manuia o sa iri ngā malo. Ia. Ai e tātou te tau lava i bitulanga ia. E le mawhai lava o na ave esea ia lo tātou anganga mai lo tātou o tunu una o tātou ola ma whana nau mai ai mautou Soifua mai ai fo. E mātango fia i la ia. E whaalongolongo atu fo i ni whātunga whapea. E le mawhai ao na ave ese ai lo ta mawhau. Le angai e pei fo i o tū maanga a sa e Peru. E pei o nao tātou whaonga aina pea i le taimi mane taimi. Fea lava e anga i ai le e Peru po le Iutaia. Ia. E sisi ale wha malama wha le mawhau o lona loto. Wale o le wha malama o lona whale le angai. Ai pi e sili le wha o ngā wha pēnā o ni nai me to tia nā tātou te toi wa ai wha le mawhau ai. I le pele ma le mamai o tō whinangalo ma so mātou wha moe moe. O lo tātou o tunu o Samoa. O le tau mawhaila tātou au au nanga nei. Si toi wha tepa pea i tātou ia upu e le mawhai o na tau se ina e o tātou au ngā tupulanga. Tātou te whio wa i lava ma whio wa i whia. E tātou te tau ave ina pea le tāua i o tātou roto. O tātou o tangata Samoa. O le anga masani la Samoa pea whiroa. Ia lea la o le a ufa pea tua i le anganga wha alo ma le minga o lama. Tā lofa lama Samoa. E a mai lau fo launga i le ni aso e tenane o le ni vai aso ato. Ma wani tali o nā vaenga. Tātou te toe whio fōfua i wha lau tele ai. Ma se i o ta pai lava i le si ari tui atua. I o tau sā ma o tau whainga. Pe ma whai o na atoa. Pe le ma whaifo. Pe a mai a ia le nei lava traditional. O se tū masianga ua masani ai le nei au aunanga. Awa e le te tau ao no tātou wōloa. E le te tau lava o no tātou whaia se mea au noa. Ma lo tātou pai i lo tātou tua. O se whaafetai. O se awina atu o tūlanga uma mai le ta ele o lo wha moe moe ma lo uloto mai tātou uma lava. O le vi inga o lo tātou tua i ateia. Ina aua manu ma ua e sila fia ua au iloa. Ua le afe tuala ina la ufolonga masa mātou tau mawhai le nei aso. Ina ua pai mai le au leo lo tātou tua i le langi. O le tūlanga lai masani ai tātou Samoa e pei o nā o auina mai e pea i tātou e o tātou tua ama mātua. O le whaafitai lea i lea tua. La se isi tūlanga e ao na o tātou whai. O le nā. Tātou te a matalava i lea li. Ie Manuia i mea uma pei o na o tātou manatu whaapea. Au noa ma lea tua. E Faiva vale lama tātou fuafuanga. Ia, se whaila se tātou lotu, tātou tapo i atu i le tua i sona vi inga.
o lea ua wha i ula tātou samalinga i le ni vai aso. Le vai aso na tuana i ai talu mai le seta. Ai mese o le aso na toi tū manu malo mai ai lo tātou ke riso mai le oti ma le tuunga mau. Au lea la o le a tātou wanga atu i le ulua i aso sa talu na mawai ia mea. Ai pi wa tau o mawhauwhaunga i le tala na mai ina ua o le aso tolu e pe o na valo i ai. Pe o no tātou maua umai la unga whaiwhi au le sa umamai. Le asia o le tuunga mau e tina. Manino ua le aise isi. Muli ane ua iloa i le vaai wha le mawhauwhau a Maria le makatala. O le ali i lea ua whailoa i ai. E ui ala ina iai o nisi soo na tapa man tau mua i ai Maria. Ai pi o le tala le nana mua i whaalau tele ina matala ina e le itu pāo tina. O le nei la vai aso atoa. Pi o nau tātou maua i a o onga ana tuspa ia e mise la vai la ufai evangelia. E pi o lea o le vai aso atoa le nei na toe urua i whailoa i ai e su mao na soo. Ai o le manatu e pe ua langa ai lo loto e te tauona whai mao tātou mawhauwhaunga i le nei Afiafi. Wā wanoa le tuunga mau. Ai mali watu Yesu e whailoa i o nauso. E pei o le upu le nana na whailoa i ai le tangata na tau i ai Maria i au tawhane i whafo le tunga mau. Ta watu i o uso ua auto i tū mai. Wa leo ni soo. Wa leo ni soo i tusai ma wha maunga a Ioane le whai evangelia. A lea lai toi maua fo i lai le whai taunga le i le Ioane. Ta upo e lua sefulu. Upo e sefulu i vai o le tolu tasi. A mo so taimi whai tau mai ai ai. E peo i nai mali watu Yesu. Ina ua ia tu ua wa wanoa lo na tuunga mau. A o puni whai to toa o le whale na fefe ma maali lili e ona soo. Ona o le fefe ia iutaia. Peo se manatu la ua langona i le neiteng. E le ma whai to toa pupuni pea. Ona tāo fia Yesu i lona maliu mai. Au tātou manatu fo i tātou i o tātou lava fo i whai to toa. E leo ma whai i lava o na tuua pe tāo fia i le maliu mai o Yesu. O a lava mea o tātou fefefe mātu ngalu ia i le tātou wholaunga i le niwa i tau. O le nā lava e ia i tātou le atua ma Yesu malona nganga pa ia. Au isi lava e ngata ua o whaitaunga ia i le nei lava taimi. Ina ua mamaya i le eseta. O le toe tū mai o Yesu. Ma nava atu le nganga pa ia i ona soo. O le whaata i muanga o le fio ifo le nganga pa ia. Whaatasi ai ma le upu na whitalai atu ai ma wha mawhana whana atu ai ona soo. Ia o tau Manuia. Se le tāua o le ni vai tau. Ai pia o le aunga le nā o le wha moe le ni aso. Wha mawhana whana i nai tātou e ala i le au nanga si ufonga o le tai awhau. O alava vaenga o tātou popole, ma o tātou wha loto lua i le soifuanga nei. Ma tau au tātou te tāpuni puni e ina ai o tātou lava fwoi whai to toa
mai le talaia tu tātou te mata i le lautele o le alofa o le atua i me te tau o na wha lautele ai le saili. O lava ne ngalo ia i tātou. E le mawhai e whai tu toa pupuni pēa o tātou loto ma o tātou ola whaapito ia i tātou lava. O na tāo fia ai le maliu mai o Iesu te tū. Se i mānawa mai le mānawa ola e ala i le anganga pa ia. Ai le ngata i lea. Si a mai se wha mawhanawhana. E ala i lana wha manuia. E pei ona tupu i le au so. I le nāwa i tau o lona toi tū mānu mālo mai. A vea le nā mata i ala o tātou anga i atu le whai ungo o le niwa i aso. Ia i tainane foi. O le tātou wanga atu le sapati. Si o tātou whalongolongo. Si te tala o tātou whai te toa wha i o tātou lava loto ma whai te toa wha le mawhufau. Poa ni mana wanga pa ia o le a wha mawhana i nai i tātou e ana au auna te tofi. Lana au whainga ruenga pa ia. A o tātou iai le niwa i tau o le seta. La lava so tātou manatu ua ngata la tātou sa ili. Ma ua tau au na mutai lo tātou fia i me te tau au na o tātou whatino. Wa le longo le lei ai. Sa tātou anga i luma. Wa whaaba atu i ai lo tātou tau mawhaipea. Wa o tātou no nofo lava i tātou. Ma pupuni o tātou whaitutoa mai mea alofa le tua. Awalane ingalo. E le i mawhai e whaitutoa o le whale na hapi ma maa li lili ai o na so. O na tāo fialo na maliu i atu i tutonu. Se avatu le wha mawhanawhana. Se avatu se upo e toe la langa i lungo lo lātou o la whatutua. A o sa uni a wale Faiva o le tala inga o le malo le tua. Tātou i fōma talo. A tele lava ni manatu i tonu ia i mātou le atuai. O le nei, ina ia o mātou a batu se tāulanga whaafutai i atu ai. E lava o tāulanga e i lāma pō nā le tangata awai ele lea māngsala. Taulava o se mea i longa ai lo mātou fia whai taulanga whaafutai atu le atua. Ona aua o onga tāua. Ona ua manino o la mātou wa ai whaatutua. Ua le ai lava se vai panoa e tau ai ona toi fefefe mātu atu vale i mātou. Awa o lea ua matala le ngutu o le tunga mau. Ua toi tū mānu mālo lo mātou ke riso o Iesu. Whaafutai. Whaatasi ai malo mātou nau pēa le li. I se mānawa ina mai ai le nganga pa ia i mātou. Se o mātou toi loto te tele ai le li. E ta lai whai tu toa puni pēa o mātou loto i au whaamanuianga malawa fio. O le melea. O le mātou au nanga o lo whaia nei ma le mātou mawhutanga mautangata i le ta ape solo ai le larolangi nei. Alofa mai le li e. Wha mawhanawhana mai lo wanganga pa ia i mātou umalawa. Ta pena e la o fio so mātou i loa le li e ala ina ua e fōa i mai au me alofa. E anga tonu ai le nei au nanga. Awa se vi inga o lau fio. Vai ma vale lea i mātou umalawa. A o lava singa i o mātou loto tai tōtasi. E ui na le iloa e le isi le mawhauwhaunga ma manatu o le isi. E pe ta iane la o fio e ati le sila whanga mamana ma e sila fia ma mau mai. Le melea. Whaamanuia mai i mātou le li ia i loa nganga pa ia i lana fisoa soani mai. E tonu masaunga le mua i o mātou wala i luma o lau fio. I le whaai unga o le nei mai aso. Tātou mafuta pēr ma lau fio le amatanga o le mātou mafutanga ai meise o le mātou o nanga.
se ia ho'o I lona I uma. Ai fo I lava mea uma I le vi ingo lau fio lo mātou. Ono Iesu Keriso le li ima lo mātou whaola. Wala tuai la mātou tita. Amen. Marie Faafofoga'aga mai ana tātou atua I langi. E ana tātou sauni ngā lotu. Amatai nai fo'i la tātou mawhitanga I leni aso. E te nane o lautou whita Faafofoga'aga. Ma lautou mai mua mai. Le atunu ue e te nane o o mapaanga le siufonga le tai au fau o outou o amatou. Paanga I lungo o le ea. Ia. Kawiena ia longo malie lana Faafofoga'aga le tātou whainga lotu se I mawhai atu nei. Ia o le anganga whaaloalo o whalofa atu, ma whatalofa atu ai. Unanga le siufonga le tai au fau. I lona whaawawina I le neias whareile o le aso sifuru ma le whao a perila. Ia. I le tausanga lua fesifuru ma le tolu. I loutou pa ia Samoa. Ia a o tau walo ai fo I Tiute ma fe au e pe ona Masina ai le tangata ia I lana e atia e le ni aso. Sa ma whaingata o lo tātou atunuu. Ia nu atu. Whalu polu totofi o le atunuu. O la lātou whatu ainga tausilea. Lātou te liu le usia. Ia mamalu. Whaingata ma pa ia o lo tātou atunuu. Ia nei e o I le whaamamau. Ale nganga whaaloalo. Afifia maia, tala maia au tātou mafuta. I le whaawawina o le au unanga ma le tautua whaiwhai pēa. Al si ufongo le tai au fawela le na porkalame o le saafia le whai oa. Malo le pale. Malo le tauatai. Ia e ele manatu watu e Faiva o le ainga Tautai. Ia maua poro whaasoa foi. Ia le atu o le sela, po le atu o le foimua. Ia I na ua ae malo whatautainga ma Faiva sa whenga ia I le ni aso. Ia I te nane foi o le ni vai aso. Ma ona
fita sa au tau tawasa mai ai. Malore ono sai. Ai ai lama ni nai whaale tonu. Ia o le sona e tau ona pu e mai ai whaale tonu na. Ia e toi ti mata ai le upenga ua. Leisi 2 minute po le anga ia tu fo i le lua i tula. Whaasolo atu i le aso fau. E toi tau ma whai atili ai pea. A o tūlanga e pe ona iai le nei vai tau. Ia. Maua e whaanonoa. Maua e fia. Ina ua tau le lei lava singa na iai. Ia le ngata i lea. Ia o nisi o whaanonoanga e pe ona masani ai le tātou soifuanga. Ona o le wala aupa ia le atua. I e pele mamamai fina ngalo maloto. Ia le ngata fo i lea. Ia o nisi a whaanonoanga e lei loa e leisi. Le whaanono le mea o lo o whaanonoa i le loto o leisi. Ai peia ona whaamawhanawhana atu le whi awala tātou whainga loto le nei aso. A whai o ina awane i umi o tapuni ai le whai tutoa o le whaamoe moe i tutonu i ate oe. Pe ona o tātou maua ia o onga le tuspa ia. Tā puni le whai tutoa ai maari lile i kokongu le uso. Awalani i whapena ina i tātou. Pia o nā o mai ia le perfetto nu ese. Ia, I mean le apostolo nu ese. Ia, le tusina Paulo ia Korinto. Awani avea le whaano noa e mate ai le whaamoe moe. Ai e whaamoe moe, ai e whaano noa a le tangata ua ato toro na whaatuatua i le atua e whaano noa ai le whaamoe moe i talatu o le whaano. Sena mana i o pupe au tātou o ane ai tātou te wā ili ma so e atili ai. E le ia se atoa sana so e. Ona o tātou au tangata vai, ai pitai, au tātou whaia moro tātou tari tonu o lo o. Fisoa soani maile atua e whaalau tele lo tātou vai. Oi nā tātou te iloa, tātou te whaano noa, ai ua nā o sina taimi. Awani atoa le lua vai aso, lua masina, lua tausanga o kako whangongo pea. Ia o ina iloa. Ia ua tau mamao i tātou ma le alofa o le tua. Ai tūlanga o le nei aso ma le tātou parewhenga iai i le whaawawina o le tautua ma le au nanga si ufonga le tai o fau. Ia o le nā sā ma whaingatā o outou paia ma outou mamalu e le toi tau afuluina pe toi tau au whangaina e se whaamatalanga a lautou au auna ia ma le au nanga si ufonga le tai o fau. Ia e alo mai. O le tātou mafuta atu le whaawawina o le tautua ma le au nanga al si ufonga le tai o fau le nei aso i o soifuina foi matuila epa o autou au masani a wane tautuina o tau le nei aso whareile. A o sa mawhata alofa ma le whaafeiloai ia e pe ona mori atu whalutele atu le pesele ni mo utou. Manuia le na Samoa ia e Manatua. Waona se pulu tau sanga o loutu to atasi. Pepe se mapa a petaini ia le tama i le lani. Le taia o nai matani upea ngai maleata. Le taia o nai malae ola manapoana. Pane uma utuangi angi o malo ana panua. Samoa malo na malo e paavai le atua.
os fulmarawaru minute te ainele tu lai lima, whaawawina o le tautua, lo wharawalesi o si whonga le tai a whau. Ia i le nei vai aso ato, e te nane whau i o le nei aso, as whareilis hut whaa perila, i le Masina, ai le tausanga e lua whelua si fulmare tolu. A o si whanga matango whil songa ia vili yelu, ia peo no tō whaafonga mai ai le pesele nā, ia sa whalau tele i nā tuai se whatalofa, o se whaafeiloa i fo i ole ni au unanga. Mana i sia ngā upure nāna, whawhau i te tonu e le li o vili, i te tonu o lana peselea. O le peselea, o se langona ua e ane, i le fo i tamali i o le atunu, tu lou lava o le maua le soafa o siali. Ai, o le isi le nei tamatuai o le awhai pese lau i loa le tia maa, pe o na silfia ai. Ai, o le whaasawhalinga o le ono se folu tausanga o le maloto to tasi o lo tātou ma atunu o Samoa. E pe ona le o toi pō ai se lilo o le tausanga atoa lava mai ai uni mua o le tausanga na te atu nei lua whelua sifuru ma le lua. E tapuni aloa ia i la so tolu sifuru ma le tasi o me o le tausanga le nei lua whelua sifuru ma le tolu. O lona winga, e tolu sifuru tausanga le lei ana wha manatu ai. Ia na manatu ai la le ali fatu pese o sunga ia vili eru. Se fai fo isona sao. Fai isona sao au wafo ia le whaatou whala inga ua ae ane le finangalo le tumaitai pale mia ma le kapeneta e te nane fo i o le komite o tā penanga o le malo o le tuto tasi o le atunu. Ina ia mawhauwhau atili e pea le loto o le tangata Samoa e ala i le fe au e nate mo moli mai mo rona atunu. Ia ao se fu atau walunga fo i le finangalo o le li fatu pese. Ona o ele ia se isi ele mita i le tuto tasi ai o lo tātu atunu. Io e atunu o le a o tautarangia le mea lea wa o le vaenga lea wa o le i lau whaasolongo o mata upo e te tau na lafo iei ni manatu mani langona. Fa iei se tala. Fa iei ni upu. Se i o tātou sapi ai pea. I lea mi tamatanga i o tau finangalo ma so mātou wha moi. Ina ua mawai e se atu ai le polonga ma le whaingatā o aso na tau mawhai mai aina i o tātou tua ai tū lei mai so tātou saulotonga. Mai malo te tele na pūlea wha kolone ina i tātou. Ia. O tūranga la nai pe ona. Ia ono o le leo maalie o se li fo i le leila na whaonga ina o mea whai whaili. E pe ona longo maalia i le whaafonga mai. Le fo i lai maa atu, le tali atu o le nei au aunanga i le fesili fo i anisi o le atunu, ia o le nā. Tono le nā wa abatu se fisoa soani fo i whaamaria i nai mana onga fo i o le tātou atunu e tūlanga o whatunga. Ia ma le upura le nā e pe o le theme le nā o le tātou ono se furu tausanga o le alava e whaamana tuina. E pe o le nā ua whai mai ngoa o le pese. Awane ngalo ua whaonga ina e le sunga ia vili elu i le theme po le autu e ma fau uma iai so stangata Samoa e na Soifua nei i tūlangi si sifo le atu Samoa. Ua vea mamalo tuto tasi. Ia, ina ia
folau pea mo le whatuatua. Ioi. Folau mo le whatuatua. Ia i toi tā pena i se isi savalinga umi. Ia ina ia maua se isi ono sifuru tausanga. A tonu o tau walo, ma o tau whanau. Ia e whapea fo ia i mātou nei. A tonu i la tau le nā o le a tā pena ina. Ni isi fo i whaafia i fianga whapei ono o tātou whai nei aso. Ia e sami ai ma fia tili ai pea. I le whaelonga ina o le tuto tasi mai o lo tātou tunu. Mai pūlenga sāua. Anisi o mālo tele o le lalangi. Mātango fia i o lea thim. O lea au tū. Na ta pena e lo tātou ta mai tai pāle mia marana kapeneta. E te nane foi o le komiti o le sisinga fua. Fo lau mo le whatutua. E te tau au na aua nei whatae alunga ina le whaawinga ina o ia upu. E te tau au na matuai o tātou fia ma mawha i ai o tātou mawhauwhau. Aua nei a vea na ale mita fo i lea wa tau no manuia i se mea ua lewa o na moe miti i ai e fia o mai. Ia maua i tātou le sue ati le ta pena ai nisi mea fau awa le whaai unga o le neisa minga o le ono sful tausanga. Ia ma wha solo atua ia i le lumanai pele ai pea ia i tātou. O tātou malotu to tasi pe ona iai. Ai whawhelo ia tu le pa i o lo tātou tunu o mawhitamai o wō ma paanga si ufonga le tāia whau. Pe ona iai le ne iaso i loutou mawhitamai. Whatalo whatua ia Viliamu to le foa. Ia te nane whai o le tamai tae spicy water tū moa. Tū moe. Whawhelo i fo i le mawhitamai o wa aloa si Faiva. Ia e le ngantai lea o au te ngarua anauri tā lofasis o ai mai a siu tau ainga i New Zealand i niwa ainga o le aso. Ia maa lord folau. Ai whaftai le asi mai man mawhata mai fōi. Ia i le au nanga siu whanga o le tai a fau. E whapewhau an whawhela e tu ia Annie toa. Maa lo lama le Soifua Manuia se poima pesa leli. Mawhata mai se poima i Hawaii. Ia, whapewhau an whawhela ia tu i le tumaita ia tupou moe heo wholau mua manu mā, tāno whalawa, mā lor Soifua Manuia tupou. Ia, whaftai tele le whatasi mai a le ngate lea o le mawhata mai o tutalenga ia mano Paulo Whano, tāno whalawa, mā lor Soifua Manuia chief. Ia, whaftai tele o nā fwoi ua maua mailo a wanoa tātou te whasoa iai. Ia, i lunga o le tātou porkalame, ma le ua unanga si ufonga le tai whau. E lenga te lea o le whawheiloa i atu le mawhata mai o songa ia Aisaia le ala, tāno whalama. Ia, whapewho i whatalainga ia mata whāra tami whatilua, o lo o mawhata mai mālo Soifua Manuia. Ia, i lauto whā. Ia, mālo fo i ngā lulue i le ni wā iaso, ai te nane o le ni iaso. Whawheiloa i le whatasmai o moana sini tau tolo. Mālo lawa le Soifua Manuia moana. Ia, o le ua sa wari atu tātou teimi wulua sifun ma le fitu minute te ainele tu lai lima. Ia whawheiloa i fo i le whatasimai o awhanga tolo ai. Ia ai tātou pesen nei a walau tō Fofogaga. Ia ma whai maria i pia Faiva o le nei aso. Walong
O le utule mai tami tolu sul minute, 2 minute ona tālea, o le itulai o no. O whatasimai tupai vai lingilingi, tā vita so tongi solo, tā no whalava maro Soifua munia uso. Ie whape fo sunga ya semitoni, en wha Sofia vaenga, tā no whalava maro Soifua munia, whaftai luto whatasimai. O le weekend le nei. Peisa amata mai la mai le amatanga o le mai aso le nei. Ina ua mabai atu le seta. Sa pisi ai. Ai peo tolu ni events de tele laba. O lo o whengai ma le nei ai o Long Beach le weekend le nei. O leisi lua o events ia. E whapea o leisi lea vaenga o lo whaatupula ia ai le tamau ainga.
o le stetele nei o California. E pei foi ona le o toi pose lilo i le silafia e le pa ia o tangata o le tātou atunu o Afiafi on papa au Amerika nei. E le ngata foi leo le whaafonga mamao mai o tātou tangata. O le isia vaenga o lo mita ai le nei stete o California o no fuanga foi le whaatautai ai a tatifanga. Hollywood. A ua whaau popo atu la mai isia noa i o vaenga e tamau a inga i pea le stetele ni. A o le isi la lea lua. O lo o whea ngai ma whaatino i le weekend le nei. Mai a mata mai la mona stofi. O le isi tasi. E pe o ele i longo na umi o na pe tele ni tausanga talo na fua mai. Ai pe wa ave i ai le whaamanino ina o le vaaya tai o le aile nei o Long Beach. Ai mise la mo le city lea o Long Beach. Ona o le isi lea event e tele vambe le aloa i o le tupe e mawai. O le tolu la lea. O le vai tau o le weekend mua talo na umale e seta. Ai pisa o lo manga ala o downtown. I le tu unga ta vale. E ta ua o le Acura Grand Prix. Ua mafua o na whaapipi i ai malingole o le Acura po le Acura. Ona o lea ua avea le Acura ma sponsor ma losi o le tu unga ta vale nei. It's one of the worldwide events and the longest street race in Long Beach. Le whamana tuina le tausanga le nei le fase furu ma le valu tausanga. Talo na whaile tu ngata vale nei a Long Beach. Ioi. O le tu ngata vale pito i matua lea. I tu ngata vale ua whaile atunu ule nei o Amerika. Fast furu valu tausanga lea ua pa oe ni ta vale i ngā tai le taulanga o le aile nei o Long Beach. E a mai ta vale tutu mai atunu ese o le lalolangi e fia o la tu tangata e mese fo o company ta vale. I lea tu ai ngā talonga. Lea lai ta uai o le Grand Prix. A ua whaau popo atu la i ai male ingoa lea o le Acura. Ona o la tau lea ua avea ma sponsor no mea tasi o le tu unga le nei. Sila fia fo i talu mai lama la COVID. E le itoe a e lava i lunga le tamau a inga o le stetele nei o California i se piliona. Nana lama tupe tala wha le tupe le tausanga. Ina ua tau fia mea uma. E whai mai la le wha matalanga. O ina fo ina amata o na ta ape ai a company te tele le nei atunu usa o la tū lango ina ma sponsor inga le karonga ngai. A lea lau atu lai mai le company malosi le ores company ta vale fo. Tono le nei atunu. Lea lau wha apopo i ai male ingoa le na. Ia ua fau ai la le whaita watu i newspaper ma le tilo atu i televise ma news o lo sawai. Ia ua fau la le wha apopo i au le ingoa le company ta vale le na ua lango ina le tuunga le. Mai o le tele fo i la o tausanga e whea ngai eile nei ai o Long Beach ma events ia. E tele aina mana o mia ai ni leo. E fai tau se lau ma se lau ni leo fau e haia ele nei ai. Ai mai se la, o le ua tolu ia main events la mai tutupu i le taimi e tasi o le tausanga. Ma le Masina le nei. E le ngata la o le Grand Prix le pe o na Masina e Long Beach. A ufa o popo mo i e mo le tuunga wa fai la. O le anga le tau ia
ia mātou i nei California e saute. Ai me se lama i ngā tai whale o Long Beach. Ai pe o reisi lea taimi e tūlaura. Pe o reisi lea taimi e whai e tāronga ia. Tuk ngā whai la. Taimi e mā lose e le savili sau ngā tai whale o le kau ngā se e ngā o whaakama. Le ngā talau tuk ngā whai la le. A lea la ua whai e markoni se ti pese a kampani i Mexico umalawa. I tu tonu o le tauranga o Long Beach. E le se atu nu ufo i le winga o le tala o nisi o tangata whai pisinisi mai le atu nu uro Mexico. On tangata mau mea. Me oi. O la taula ia ua wha mau popoina i ar konseti pese lea. E le na o pese Mexico la. E wha pēa le wha matalanga i le whaita watu i pepa. E se fulu mo le tasi le lei wha aili a Afrika. Mai i tuli manu e se o Afrika. O le tali malo i nei le aile o Long Beach. E mese lava. Le tapena ina o wha moe moe. Tumu le tauranga i ngā tai atu o le whareware sine. Long Beach downtown. E le ngata o tangata ese mai le lalo, mai tu e fia o le larulangi. E o mai la le tu ngata vale lea. E maise o le tu ngā whaila. Ia e tainane foila. O le music festival le au tupena ina. E le au mau mea e Mexico. Faiva tasi. O le winga la o le whaamatalanga na mafua i ona o le tala i le ofisa o leo. Po le Long Beach Police Department. O le matua i tele o le whaitaua whai o tangata ese o la whaatumu li ai ia downtown Long Beach in the weekend. E whaaki ngā ka linga le pa o ka vale. E tasi alo o ia i le tungata vale le. O le omi o le taamile sanga e valu se furu ma le 5 labs. Ioi. Au tele i lopo la se manei o la matamata i le tuunga. Leanga fo i sa whai lava ta ita o se matua i malai te lea e tasi ale le mea ta te sao whai mai o kai loa i le ka milo i o ka awari pe fiangi i ka milisanga. Ai leo le tuunga la leo. Se kami le vaifale. E oso solo i so se mangala. Ai o le mea lanta te ofoi. E le ai ma se ta avale la vea tuunga ai. Wa masani tangata le. Ai tomu ia i mai moanga. Ai o i foila. E masani ona tani malo i le mako e kalesia i aso ia. O le o te tupu i aso nei. E tani malo ai le mato e kalesia i meo tangata homeless. Eoi. O le nāla vai teimi vai ea nea le Faafofoga'aga Samoa. O lo ngutu ama le afi. E le ai ma sisio i mātou e fia, koe fia a ngā i ko kongo le mako hao. Ia o nei leo fo, wai fia ngai la ia leo ma tangata ia. O le mafua anga i tali malo ai la mātou e kalesia, e le ngā makau, mangisi fo e kalesia. O e kalesia e ilo e ofisa o leo o le la tau te whawhanga ina homeless. O e kalesia fo ngai lau iai. O le mafua anga la e la ua i whapea ia tangata e le aini no fuanga. Mo moe solo streets mapaka. Ina nei te ia ua iai se homeless. E ovalelele. Ko losi ko kongole. O le awarkele a le alu ka tu unga ta vale. O se tupe tele wha mau mawina e le ofisa mo le matanga luenga leo Long Beach. E tausi e tangata nei. A waile na mātou le kalesia sa whenga iei. Ma le
tari māloi. Ia e saplai uma e leo mea uma. O moenga, o mea ai, e iei TV ke kele lava e mata mata ai tangata. E le pēle na TV, e ao pe, o ola de TV e le pe. Ai tolu aso le tuunga. Se ilonga ua umar koru asonga. Ia, ko a mako wha mawai mga ia mako malo e ufa solo atoa ila matu no fuanga. Ia, e supply mai fo ila e leo e ia tani te tele ana o spray fo i e wha manongi ai to tonu a whale wha o ngai. Ai po a fo i ngā melelei. O te moli maua tuau. E les tangata tū mamale tangata homeless. Po le ala male la to le homeless i to tonu. Le mā nei o le te wina o se mea. E te tau au nā lu ese mai le homeless mai kukongo le mesa iai. Ua pae ingi anga la pisi. Pe lolo vaya a tore floa i sa uninga al tangata homeless. E pi ua ufa matala mea. Ono mea tonu ai e tutupu le vai tau le nei. Ma le weekend le nei le mato ai o Long Beach. E sea la e to e va ai se homeless. Ia, oto mai lumo se porkiko se fale o loa po kumu i se paka. Nei ua whao fale umada wari. Ia le anga e tali ale tau mawhitanga mai la mai le tae au, o le au auli, ia, ma le afiafi. Ia e fola mea ai runga o lau. E fiu foi da wari e ai. A o lau la mātau ia le vai temina, lau mai e fo i makari mālo, en mako i kalesia i tūranga ia. Se langa lava ka ngaka e, o te lei loa lava pe i ai se tangata soifua o lo tātua tunu. E iei ko i ngā le mawhauwhau ia. O le mawhauwhau o le Samoa, e tu se alu ngata mai. A o le mawhauwhau o le homeless Amerika, ai sole. E oe. O kama e mau te ula ma to upu e pi e whaiki ke li o le mawhauwhau o homeless ngai. E oe. Ai se i iai la se taimi fo i lea pe wa i le tau fiofia i lo wita ma mulu se utala i se homeless. E le ai la e whasangsanga mai lo la le homeless fasa mai a ke oe. Pe o le mafo angale na e ko i pēr ka homeless la ko ia e whairo na ia le mawhauwhau. Ai pe o tūlanga na o le pisi ele aile nei. E umane foi. Ia pe fiani miliona le aile nei o Long Beach. E maua i events ia. Worldwide events. Whaatasila. Ma le music festival la lea. E a alu lava. Ia lewa amata e sfultasi au fai pese mea Afrika le no fai tau atu newspaper le zawai. Ai le whapea la e na o le ngangana Peritania le i pū le ala au fai pese la koia e la tonga ngana e o mai e whaali ai. E matautia la ia tūlanga ia. Ai e le mamao telefo i le no whanga le mātou i kalisia ma le vaenga e ta milo il tu ngata vale lea. E loka la mātou whalisa e whai le mātou lotu yasa. Wa o le aso muri la lea o le tuunga. O le tuunga tele lea. E pa o whasolo atoa. E afio ta vale. Ia le tūlanga matautia la rena. E le whai e tutono se malai voi le pe o na masane i ata i ata tu te mata mai i Samoa i asoi. Ne o kamai kami solo i kalangi o mga ala ese. Ma kalangi o whale te tele fo i e o le nei ai. A tonu tō mai mua mai le ata le nai background ia la tātou TV le nei Afiafi. O le taulanga tōnu ale nā o Long Beach. Long Beach downtown. O lunga la i ocean wha solo anga i le shoreline. O mga ala e tūla lata i le samilea. O i ngā kongu ai kame ka vale. Ia. E pe ua
whamatalatu ia mea. Ia ona o le vai tautonu ale ni, e le ngata o le tele ai o le tamau ainga o le ni ai o Long Beach. Ia se mito mitanga whaile ia Long Beach la tau ia. Malona tala whaasolo pito talu ona fōfōa mai. Ia ona o ila taua o le tu ngata vale pito i matua i te tono o le ni atunu. Fast food ma le malu te usanga, talu ona whaatino le. O le e whai mai le parkala whamuli muli a o le vaenga o newspaper no whaitau e antai au. E le atoa se lua se furu tausanga talu ona iai le lisio ave ta vale ma kampani ta vale Amerika ua mua i le malaile o Long Beach. Ioi. Ai ono na winga, sa tele na ave e kampani ta vale mai fafo, ai tainani foi o ave ta vale mai nisi atunu, sa tele na o latu ave ina le manu malo i le malaile. A o le tausanga lana te atunei, ina ua toe te tala pui pui o atunu sa faa saina, ona o le faa mai. Ia lela ua mawhai ona toi manu malo, le lona faa i o kampani ta vale a le atunu ule nei. Ia te nane fai o se abe ta vale o le lau ile ele o Amerika. Ua mua i le Grand Prix a Long Beach. E faa pela, o le abe ta vale lea, ele ngata ina mua i le tu unga i la Loi, Texas. Ia aina toi sau le Grand Beach a Long Beach i le tau sanga den tatni. Ia ua koe kakao i le faa lua seri. Le fo ilae vai ata o faa pipi i solo o le ri ile nei luas fulu ma le malu ona tau sanga. Ia pe ma fai ono ia toi manu malo i le malae na malo i le tau sanga mo mai. Ia nei vaenga na o lo tupu tono le nei ai i le nei weekend. Ia ma le nei foi Masina ua tātou savalia i lona taulotoa inga po lona vai luanga tono ma le mu. Aso atai au sul ma lima ia o le afa fo i leo o le Masina ua tātou ia i le nei vai tau. Toiva minute ona tāno le tūlai ono. Ia, tātou fo le peselea. Ia e whawhi loa ia i le wha tasimai o whaai tuala lo ese. Ia tenane fo tili la vea. Ia ma seari i male atoa Sam Ripley. Si mai whafonga, pesen nei mauto.
Le la le lei oe o Samoa Wanau nau ia ilo uloto atoa Na oe e la le lei Na oe e la le lei Moli atu pea whawhiwhianga o pesu whiwhiloi. Ia, leangai e te lea le launga mea nei o pesenga mo I tātou umalama. E ia taimi e pi tātou te le manatu mamawha I pesenga. Ara mea monia. E le ngata o pese whaasale mausau. A o pese fo e vivi ai le atua e sau ni ngā lotu. Ia nai sila fia uma. E mori mauina fo e la o whai ngā luenga pa ia le atua. E e me sia o te whaanongo soa e sia mātou fo I whai au e ngangana mai ai le manatu lea. E mai e alu le vai aso atoa o tauta pena sana launga I le asa. Ai e tali tonu ai I le te leo le au ngā o le launga le pese mo le tangata. I le se ia upu. Leanga e a ka whaalongo I aso I o ka laikiki. E ala ngā alu lisi koi inga I le loko. O le whaalongo I pese. E le fia whaalongo I le launga le whaifi au ma le te talo le whaifi au. Ai fia whaalongo I o loko alo māku kua lai le au whai pese. Ia e mesela. Ia. E o mai whafotala noe mai. Mā ngai ale o loko ngai lo māku. Ai ngaloi. O lai tanu mai le loto. Le fia whaalongo I ia ngai ka mai ke ngiki e I le au whai pese. E pe o tūlanga nai maali e fwoi lata. Lota mawhau atu I meo pesanga. Ia. A tonu lai. Le aia se isi o I tātou e whaalawe whau ai I le langona ma le manatu mai tala esi ai se langona. Le angai po le alama le mawhatia o le mawhau o le tangata. Ia e toa lama I le musika. Po ai fwai areka mai kiki e whai mai ua fiu e su e sanga kenge. E pese ai pe ia o la o ma mawhau le teine na wa ai e ia na nafi. E pese ai ke ia le ua malielo na loto. Pe ia ai tala noa I le teine sa ave I ona mawhau o le tā ua o le mea o le whi au o le pese. Ia nga ke ia le ua wa ai misko inga a sole. Le o ngā ponga ki fua e sia ma whai e kama mākukua o ngā kākā e whai whawhi o le umu. Ai uma tua I whawhia ina langona o lai titi lea sa pese ma whau dak I le kenkikinga wa ai e le makeki. Ke ia ua whafua se I le ponga ki ku whasoreanga. Na whai ma whaalawe I ngā luenga 99 tonu o le whanua. E umai ai ngāre fia malo le ponga ki fuafua le fiu e kākā fu I le ko I e whai. Ai a malie la le loto le tangata I na iana. Na iona ma whau ngai tutupu ane I menge o pese. Tsale. Po le ale malo I fia ole. E whiko ai a e nguki I la lole me pia. Tātou tatala noa I fo. E pi whapena se langona. A wane I se ma whau papau fo I le I whatunga e peo ni ei. A wa aka ko whaalongo fo I la I whatunga ma upu a kama I e whaia pese. Sorry. Wana mkua makaukia. Peia se mea moni ana tupu ia. Mea e pepese mai I tamai. A o la tawa ma whauwhaunga.
Pi a uma mai a I fafo manatu ina ua uma na tusi se pese a. E rei pi a u la ua I o e maitai ana e o e teita. Tūlanga whapena e tātou te tala noa I le ni temi. Ina ua tāli tūlai ono. E toi whawhera im wha tālo whātu fo I tātou tunu uilutu whatasi mai. Tātou tilo atu fo I lai pi o le ua umon o whasoa atu. I mea o le tutupu I le ni ai o Long Beach. Ai mise o ia tūlanga e fsoswani malosi I lona tamau ainga. Whatupe ai ia tūlanga e manao I ai le whainga. Awa o le nei atunu e se alama. Mai le te lo atunu o le larulangi. E se atu la fono whawheterali. E se atu la fono le whainga malo a le atunu o le nei. Ai tōfu le stete ia mana tū la fono. E le ngata fo I lao tū la fono stete. Ia ai tōfu le county ia ma le city ia maona tū la fono. E whapena fo I le whaina o le whasoasoina o la tū tupe. Ia o le amatua I lu tupe fo I la le aile a misia le first district a Long Beach o le ai downtown. Pei e la vea ia le whaasolo I sa sae. E la vea ai le 4th district. A wae lua district o Long Beach ia tonu le e tuwa I tonu la ko downtown. O le 1st district. Ma le 4th district. Tūranga lana. Ia o ka malanga lo kea mea ia. Tupia la. Ia ui ala ina whape. Ai alua taula ia mea. Ia e o umai o I le tanga Uncle Sam. Whaasoso ino tupia le ni atunu uma o la tu taulanga ese. O le isi le nei taulanga po le city. Pito I te le I te tono te langa lang pite ke le mamau aku ngai lo Samoa. Le me moni ale na le nei ai o lo matunu no fo mga lulu e tuai. E o ofo I le whaitaua whai o na tangata. 3 miliona le population o Long Beach lava ia only. Fua I le tātou lua se lau afe. Se whautala I le fo I la ia fo events, worldwide events. Le ua whai tonu a taimi e tasi. Ve vesi aku ka vale lau ele. A la e pisi sa mia I fo ia au wa whai la e ku ngā wa ai ngā kai. Tūlanga whapena. A manatula I le fono a tātou tai o tātou whainga malo le I le taimile. Masalo ai u whaai u le fono. Salo ai u whaai. Le anga o le fo I oli mai I le whamanatuina o le fua Amerika I te tono o tātou lau ele I le malo Amerika Samoa. Tuila manua. I le mai aso lo manai nei. Ai o le matango fia I o isi mata upu le nae ta te whaalongolongo atu o le ua saini ai tai o whainga malo na lua. Le whaali mai ata I longo le Facebook ua saini ai le fionga le ariko vana ia te nane whae o te mai tai pāli mia. Le mata upu ua utau sa ngā talo na whaatara noina. Le mata upu lea o le whaatutuina o whale ta uai o ni ampasa a whainga malo na lua. I tū uma o malo. E whai se whale o se ampasa le malo tuto tasi tutono lau ele o Amerika Samoa. Ia e whapena fo I la se whale ma se ofisa o se ampasa le whainga malo o Amerika Samoa I lau ele o Samoa. O se amanatu iai I le talaanga o le issue lea.
whaiasi matua. Ioi. E whaapena a mata o na tautala noa ina i le vai tau o tūlai mai le fionga ia tupu o la efi le tofi pale mia o le atunu. Ia nā alu lea molo aua. Le ima whai o na tino i le nā vai tau. Tūlai mai le whai ngā malo tofi lau eti a le sana. Ia te nane fo i o le sao whainga ko vana sa iei le nā vai tau i le malo whatatori. O mātuna nā ko vana na amataina. Po ai nisi ko vana o le maue i o nā tūtemi. Ai pei nā o tai o sisifo o le tau maua i eise wha matalanga o tala fo i ale media mai Samoa. Ia tū nei mai a tofi lau eti ale sana. Ia a matau na toi tala noina. Ia ai na ua whai i langi le fōlonga le fionga fo i le to ori. Fionga ia tofi lau eti ale sana. Ia ai te nane fo i o ko vana ma ofisa maurulunga o whainga malo Amerika Samoa i le nā mai tau. Ia ona molo awa atu fo i leo tonu sa whai. I whapea tūlai mai le whainga malo ai le ngoa ta maloa. Kui le epa. Kui le mai le whainga malo atu le epa. E na te le ilotea se mea. Ia le ilo i po ama fuanga. Po le mea sa lote fo ima whatala noina. Ia ai le ima whai au na tupu. Ai pei taila. Ia o lea ua mwhai o na tupu. Ina ua tūlai mai whai ngā malo fau. E le ngata o le malo toto tasi. A o le whai ngā malo a Amerika Samoa. Fau le no fo inga ar ko vana ma lutena ko vana. E whapena fo i le tūlai mai o le fionga le sa whapito. E vea ma ulua i ta mai tai pāle mia o se sifo. Ia tūranga laia. E iai le manatu. A tonu e le ona o le whatamala o nā taina a mataina na whataltala noa mata upu ia. Le i ave fo i le whaafatai ma le whaamalo ia i lātou. Na a mata whaavaina i loto ma manatu mata pena le vaenga lea. Whaafatai i la lātou tō wha. Whaafatai i le moe. Sa liu whaala au ma mawhai. Ina ia mawhai o na. Ia ale me mātango whiela. O lea sa iai ai wha maumaunga. Iai wha maumaunga e tahu. Iai le whai ngā mālo e tūrei mai tau a veina. Ngā luenga a mālo. A whai ngā mālo na rua. Ia mawai atu i lātou na a mata o na lalafo. Iai o lātou fui tō whāmare moe. Ia tūrei mai isi. Tiute watili. Toi wha ao pōpo iai nisi. Piliota ma nisi koma. Nisi wha ilonga fasili ma nisi wha mamafa. Ia umatu la lantou temi. Lea la ua tūlai mai. E fo ina filifilia e lea tua i whainga malo e lua. Le wa amata na wha talanoa na toi a maile mata upu lea. Talanoa. Ai lea ngai pe o lea tu. Po watu tolu ea whainga fono. Talu whainga malo fau e lua. Sa sae, ma sifo. Lea na mafuai, ona otola lātou ingoa lea ua wha ingoa inai. A toa o Samoa. Ioi. Lea la ua toi la langa i lunga e tai o le a toa o Samoa. Ko vana, mane pale mia. Ma la au fono una ua tuu whatasi. Lea la ua whaile i unga. Saini loma pepa. E wha mau ai, wha mau wha longa ai. Iai unga ia o maali lia uma iai, whai ngā malo na lua. Matango fie. Langa e wha pena ale. E iai le tāua ma le aunga,
o me fua mamau mai. Ioi. Iai le tāua ma leo ngā. E alua le amatanga o le whaatala noina o se mata upu. Wha moe le toa. Si toi fono le paa mōna mai i se isi taimi. Toi tō manatu ma fau loto ni isi awala e wha matango fie inai. Ia le mata upu lea ua tatia ilu mafono. Ia. O le taimi e toi la langa ai. Toi Faiva. Alua lo fo i wai o le mātau atu la i le tala atoa ma le afuanga o le ni mataupu. E pei ua na lua whainga malo. E ui ai na umi taimi. Ai pei o le whaatolu leo na tala noina. Wha. Lea ua tino mai. Mai e le manatu. O se mea ua mautu. Mai e te tau na matua i malosia. Le fo ila ua whaali mai le no fuanga o se sifo. Ua whaavanga mo le fausia inai o se maota. E whai o fisa le whainga malo Amerika Samoa. I le maloto ia o i ele o tau Masina. A tono o le nā lea ua ia ta ilo iai. O nai ina ne i tala se ina fo i le whaitau o le tātou porkalame i tala inga le Facebook. Ma i la tauna postinga i lunga le vaenga lea. Ai o le a matua i manino ma maua le leile a tuanga o le mata upu lea i le lumana. E ui whaina ele i ma ua tonu le tātou porkalame po fese vaenga o ele o le malo i sa sae ua whaavanga mo se ofisa o se kone sula po se ampasa a se sifo i sa sae. Ia a o lea la ua mautu ma vai atu teimi sa na o le tala noa. A o le teimi la o le whatino ina ua o na saini whianga inga, saini ao tai o whainga malo na lua. O le a whatino o le vaenga lea. Mātango fia ia vaenga. Ia atonu e anoa inisi vaenga sa tala noina i whono ia a malo na lua. Atonu a o lisi isu sa whatala noina ia o le whatawa inga o loa i le vā o atunu o motu. Ia, o le tā ua la o whono ia. E ta pena le iai ni a inga mani tū la whono. Le angai e peo no te whaalongo ane. Na iele le tā ofi. Na tā ofi ai le lauina mai o fua moa mai sifo. Ia e supply mai ma whatawina i Amerika Samoa. Ia o le mafuanga. Ia ona ofisu ia e atu fo i tū la whono ane malo tele o Amerika. E tu sai o le maenga le whatawa inga o ai mise lavai i atina e tau moa. Se vai ane le Fofogaina Samoa. Ai o le tāua le nā o whanotanga i. Tāua nā o whanotanga i e pe ona iai. Ia, whaatasi ei la. E tāua lunga la. Ia i fianga o le whaamnatuina o le sisina e o le tanga vai o le malo tele o Amerika. I lau ele o lo tātou tunu ui Samoa i sae. Ne lai pe i fōringa mai o le mai a sofou. Ia, o le a whaatino ai le whaamoe tāua i le whainga malo Amerika Samoa. Ia, wā le fua e pe ona orioli mai nei. Ia, o nisi au whaafiefianga tāua i aso tele whaapea o lo tātou tunu e le ngato sae a o se sifofoi. Ia, o whainga mea le tai e tāua lunga ai aso fiefia o le whaamnatuina o sisinga fua. Ia a tunu ue lua. Ia o le a tātou whaalongolongo fo i maua ni tala. Ia o le nā tau a fianga mātango fia o lo a oriori fo iai lo tātou tunu. E le ngatala o le nei Masina o Aperila i sasae. Ia a o le whaai unga o me i se sifo. I le taualunga ina ai
o le whaamana tuina o le ono su tausanga o lana malo tuto tasi. Lea na atoa le leile tausanga o whaamana tu. Ua sifun ma 5 minute te ai nei le tūlai ono. Ia, tātu fai seisi pese. Ia, tātou te whaarangolongo te toa mai ia. Ia, o le nā fualau, ua e whaafonga mai le pesena e talosangaina. E sila la ma whaafonga o tau Samoa. Toi ngā pese la ia le no tala noa tua ia na le la. Le pe pese mai ngai ali i o si o makongo. Ka mai ki pokingi. E ka fiola e ma fufonga. Ka okai. Ia, pe moni nei mea e fatuai nei pese. Ai pe o le pese tate tau whaawinga ina atu.
E kawhea mo ia le whaipese. Hei oi. Whaai ua ma whauwhaunga mo le kimu o le whaipese. E le wha manuianga le whaipuponga le teine na alu ia iona ma whauwhau. Oita fiolai. A lea lau te whaalongolongo atua i ma le toto ala mai. I le pese au tā mai. I le leo le o le miturini. Mikurini. Talo whai. Ua maliu sia li i lea. Talainga ia ta fili soo lea anā. O le isi lea ka mikurini lau i loa i lo tātua tunu. Naso. Sa pi e whai ini tau vanga ala wari ia. E whai o soo mai kua ni makanga mai sae i lo mātou nuu sa napu. A o sio i le whau ula i le tongo. Ka maia a umanga piki le si whai upo le pese le mekuringi. Ka kia i lalo le mekuringi ai piki mai runga le sifuru rua waua. O le manea i o le whaunga ino taleni. Ai lunga o te langona se leo se mekuringi Samoa i nei aso. Ta ilo iai. Ai mau maue nei taleni. Pe a whai o atu lava i lātou sa o tātou whaalongo iai. E au noa manisi na o lātou wa oina. Ia. E iai le manatu maualunga. E toi maua i lo tātou tunu ula tamaile. E le maua lai le poto whaalongo. Ma o a onga i taimi fo i e ua malolo ua le aini fe aua le tūpulanga. Ai sau se tangata o lo iai le atamaile. E hao. Ai masalo ua mautu ma mau popo le lei. Le awa o ina o le musika i le universite i papangalangala. Ta ilo iai. Ai e fua ulangona mau umanatu i mata upolo o ina fo i nei atunu. E a mata lava o na o mai le tau kulele o le tamititi o le middle school i nei. Ia po le tā vai o lini fo i da. E o atu le high school. Mo si i lunga ia le sona wa o ina. E wha au wane le high school a nga i le universite. Ua i loa le leia e ka mai ki kira maka upo e aunga i a ilona wha moe moe le universite. Ia mawai wha ailonga. E lalo tau fi a wha pē nao na whai i lo tātua tunu. Ma ho o atu fo i aile malosi o tūlanga ia. Kalango nao le ato e o mai le poto le a wha na maua e o tātou tangata i aso ua mawai. O le tāo le mekuringi. Ia ma wha popo i ai nisi instruments fo i e le o sa le i mawhai o na o i ai le ata mai o tātou tangata i o na pō mawai. O na e whinga tā o na maua. Tai pe o le violini. Ia o ai tu ai ngā mea whaiwha ili e se pe o le selo. Ia tu ai o le selo e pe a na o le kalesia mamuna sa. Tele no tātou wa ai e ai. O la fo le tu ai ngā ki ta le hap. Le e pe e whaalango mai a ngai le tau au o le tangata. Ia. O te leilo po le alfa sa mo o kamaranga. Le hap. A tono le au o tuai pe a wha pe anve i le wha mamafa le au whai le o musika a lo tātua tunu i le universite. Ia po la fo se tau wha fo i tai o a onga o lo tātua tunu. Ia ona e le o mawhau ma fo i o tamaiti e ausi lunga i mata upu e pe ona mo o iai mātua e ia popoto ma le lei e o lato alo ma whanau le numera o le tala wha solpito lo langi o le history ia o le so ino ma ta upu wha sayanisi o le ingilisi
Ia, po anisi mata upu pe o, mata upu ana o roo, ma mafa iai manatu o matua ina ia ta mamai o. Ia, a oro iai fo ina mata upu fa pena e pe ona, iai le ni atunu, ma le tele o atunu, te tele o le larolangi. Ia, e ka ke i fo i o lo taha manatu e leini tike ri o tangata fo i landscaping. Le au landscape. Ia, ka whanongo sorry. Tūranga lana. Toi fo i mai la le whamatalanga ma se tala i le pese pe ona more manao i fua lau ai pe pese mai ta mai tipoting. Ia ua maliwa tua ia sina foi tula whalo o lo matonu. Malona i loa, malona sila fia i le foi ai tu ainga me Faiva ili. Ia o te leilo pe o toi ai nei se tāmi kuringi si o makongu i Samoa. Ia leanga ua leanga o karimba. Ia e langa la o la ukaere me kuringi e whaongara ia risi tu. Ia e. Ai ia le manatu e te tawana toi maua le. O te manatua le tauwanga muli muli na whai le tusitala. Ele lua female lua female tolu sa taula mua ai la le Afioga ia tuatanga loa fola sa itu Joe Annandale sa fai ei la le tauwanga na o le tauwanga ini le kitara fo le acoustic e le se kitara alu le wila sa fai ala le kitano tu stala i le nava i tau o le to tele ia o le au tata kitara alo tatu tunu o ina fo ila na toi whaalongo ina i ki ia sa pese ina i lo matutua ia manai to ina ia soia o le ki tu wha o le ki sui ki a e ngō isi ki. Ai na malo ai la lau kamana. Le makai leo na makongu e le sese lau tala. E fitu i tu a ngā ki SS na tā ina e ta filiso. Ai na o ki tala. Ia. A o le fiku ranga. E fiku i le ki hawa. Maue atonu pe mau se taimi e toi tala noa e se isi i la Afioga ia tuatanga loa. A o tuatanga loa whona sa e tu Joe Annandale. Sa ia la langa ina le tauwanga lea. Mau e toi a e se tō whāma se manatu i se isi fo i o le komiti o le sisinga fua le tātou tunu. O le ta pena i ai whaafianga o le taualunga ina o le wha moe lea. Ina ia sina vaenga whaapea wha Samoa e. Ia, si o tātou tūne mta i pēa, ia po whea anga i ai taurumanga o le lumanai. Ia man wha solonga o le anga i atu i taimi wha ai o le whaelunga ina o le ono sultau sanga o lo tātou tunu. E ala i lona māloto to tasi. O nisi vaenga e pe ona maua i eitala a tonu wa o le ua foli malamarama whaai u ia le tau fianga foi al Samoa a toa i whainga malo na lua. Au nisi a vaenga ta ua no piki na mai i tala ave mai foi lo tātou tunu. Ia na o whawhetaia ia le whaautautanga foi. Le whetalainga ia tamaleta Taimang Chanson. O ia lea ua tōwhia lo ia le tātou whinga malo. E vea mataitai whono o le komiti o le whatitupe wati na e o lo tātou tunu. Piwa avela u
o manatu ma. Ina ua o whaalongolongo i le whatalno ina mai fo i o le Afioga le te whono le whatalenga i a Tamareta. I ona fo i manatu o lo tau whau lana whau tautanga, lana tō whā. Ina i o ane i le taimi a matai o na whaatino lo na wala awina. A ua ta oto se backbone e a ngai ei lana whaatutainga o le maenga lea. Ma so solo le ai le whaatulangi ino langa strategy. Manuia. Leanga a whaia o le aunga lea ma le whaamoe na mafuai o na whaatu le whare tupe lea o le tātou tunu. E makua i lua se lau pasenge le ulangolango inga o le whautautanga lea. Le tōwha lea le whionga le te whono. Koe fo ia le tūlanga na i le whare tupe le na amata mainga. I le mea na amatai. Langai, ia atonu na iei fwisi au ngā o le whelui wa inga e le malo na se mamai atu nei. Na mafuai o na whataua fo e la tau ia pisinisi la iti o le tunu. Ia mise fo i o tūlanga whapena. Ia, ai ele manatua ia o le te whono fau wa iai le wala awina le nei teimi. E le pina li lifa, le whaamamafa, ale whaatuina ma le manatu au tū na whaia i le whaatupe lea. O tangata o lo ngalue ina le ele o lo tātou tunu. Le whai whaatoanga. Le fo ilana whaalongolongo atu i le whaatalonoa ina e se isi fo i au nanga li ti o whapea. Ia ma se sui whai pule o lo tātou tunu. E pei na ia tō laurawina ai, ia le porkalame ina e lo lātou fo i tū malo. O le lātou fo i tino i tupe wa amatau na tō ina atu ia i lātou mai le poroketi le o le tasi le miliona le tāla. E maalia la e le whaalongolongo, le saunoanga, le whionga le whaipule. E whapea, na iei lava le isi nu o le lātou tū malo. Na oa le whaalaputonga o le au manga a lea nu o lona i tū malo. Whai la lātou no ngā tupe mai le whare o lea tinae. Ai whaatau ai la lātou lori se mai ane a le Faafofoga'aga Samoa. E a ngai ai tangata ngā lulue o lo lātou nuu. I le talaloa mamau. Ona ua le utoe ngā whatia e le malosi o ngā tupulanga i nei aso, le sopo ingi i kula se kele i se mamau whapena. Ai o le ua maua me whaafai i nei aso. O le mafuanga la e wha vai ane la le mafufonga le o le whainga malo fau mo le poroketi le miliona tā la mo i tū malo i tausanga i lima. A ua lewa ngā sele i le nā nuu. Ma le nā fio anga ole i tū malo le whaipule lea sa whaatalatala noa mai. E se isi fo o a ua unanga whaaletio. Ua lewa on ai le nā nuu i le ati na e ala lātou whaatau le lea o le lori. Lea la ua tupu ane nei la i le manatu o nisi fo inu o le tū malo ina ua maua poroketi lea. A le kau langa whai e la kou. Fesoa soani i le mamao le sopo iuta. Ma ia whai ngofie ai. Pu uai le temi. E whaahalu i le savali, i uka, savali i kai. A ia ave le temi atua. E whaatino ai le ngā luenga pe a wawe o na tau nuu le whaatoanga. Manuia. Ua whetau i le lei ala. Ma le finangalo. O le Afioga le te whonfou. O le komiti, o le whare tupe o atina e alo tātou tunu. Whitalainga i a tamareta. Ua whetau i tōnua,
tau iai fola e pe o lea upu. E le fina ngalo le taitaifono. Ma le lalanga mai o manatu o Afioga. I mea e whaatino ai ana te poloketi. I le urua i taimi talo na whaavae lea poloketi i lo tātua tunu. A o le isi la matango fiele na maua mai ai. O lea la whaatino ia le whaangai o ina e nuu ma Afioga o la taulama awala ngā lue. E peila o na tā ua e le whaipule lena interview mai. Whaatino ia le whaalau le lia, whaalau te tele, awala ngā lue. Leanga o tele foi a tangata o Afioga ua a ngai iuta. E no nofo ai. Whai le leila awala. Le leile alo le lori. Ia mapu ai. A tonu i taunu atu ni ala tu ta vale pe ale lei se selanga o whakoanga ia. A o lau le lei fo i matu mau le lei o la tu auranga. Matango fia ia mea i la ta whaalongo atu. Sili aku ngai lo mea fo i e kongi aku i o, kongi mai ingai, kongi aku i o, kongi mai ingai. Ua se tai talinga fo i, ua se tai whaalongo fo i. E pei e leo se atunu ua lo o. Lau ngai nai le fina ngalo le tua. E ui ai no le ua matua ua ono se furu tausanga. A le whako a kawaki nga e ia. No tātou tunu i le tele o me. E moni ana, ia tina e te mo mamai. E pisa halu wha lau tangi ia. A tono le nau sila fia le mafuang. Whaftai ai au ia le. Moe mana natu. Moe manga whangafa. Ia o le whtalainga i le tei whono fau. O le tātou whalitupe o tinae. Ia. Ai, o le isia la vaenga tā ua o lo i tua o le. Tā lo sia lava. Tā lo sia. Mai mo o au whaanupe o lo nau mati. Ina ia la langa o mai lunga tūlanga whaale tonu sa lape ai lo tātou tunu malu whaalau tangi el te mau aingo lo tātou tunu i te mo mai. Awa o le mea lena lau nga ala langa ma pepese ma leo te tele ai ia le au sa wā ia na se ma vai atu nei. Le tele o le tupe sai ai. E leo se tupe na totoa ma fofoa ni lau ele ma matawhai o ese i tonu la ma o lo tātou tunu. Pe o le kupe pe o le kele o le kupe sa saa kui kokongu. E le ngata o le tupe o le remittance, a o maa lofa, mai maa lo te tele o atunu i fafo. Le nai fai mai sa tele le tamau a ingai naso. A o se upu ai se mea na fofoa ane i lau ele i talu sa lantou tō wha liu ma se lantou wha au tautanga. Ele ai. Au te whaaftai au e le mai ta. Whaaftai le tua i luna alfa. O le fo i lau a matao na au mai te tonu e le whainga malo. I lantou tonu ai anga waa mo mea ia. Ai o mo ngana. Mo ngana ina ia auani tānu mia ma tānu mai ni mea whale tonu. Nanga e te taua. O na muli le pule le tula fono. Roll of floor. Lai sila fofonga o le atua. Leanga e ke kele kupenga avea ar whare kupea o ki nga e i mea ia. Mo leo toi pō mala e le silfia. Te tau ao na manino. E te tau ao na toi smooth le lei whaingo. Ia, ai taro si eia. I le tōla i maionita mali i o filfilia. Ia e whatautaia. I le amiutonu. Ia e te nane. E le anga o tātou uma o tangata.
Mile iso tātou po le hafo i se maa e o le sa ili poto whaao na po nei. Ia e peia o le theme o le whaamnatuina o le ono se furu tau sanga o le tātou malo toto tasi. Fo laua mo le whatutua. Mana ia au. Fast for minute te ai nili tūlai ono. Toi luas for minute tali tūlai fitu. Ia. Ai te ro mai lopo pisir ka maro ka mareka. Ia e sanga wha manuia pea. Ele tūlai mai uso e tu Soifua o le walawina. Ia. Toa le loto. Toa le loto e whiangai e mo le fita o ngā ruenga. Ia o mamana ta po ia tu si fonga le tae fo yo Faiva. Ia ra ka kure pesarangai. Ia e to vai foi. Ia wala to fita fa fonga sama. Down the river flows, down the Masina, oh where my darling goes, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh kiss but never tell, so we are oil pele, e solo to famaoni, i maolo taso o se io o i leoti, ai fefesi o loto ne io mao o li oli, te iane wale taulau, fola vale follow oli, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh where my darling goes, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh kiss but never tell, e tinga lava, se ala naoa, o se lave mai, o se lotoa, ai uale mafai, ele Manuia sopa, e tau o so lava, ile mea foxa, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh where my darling goes, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh kiss but never tell. Down the river flows, down the Masina, oh where my darling goes, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh kiss but never tell, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh where my darling goes, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh kiss but never tell, down the Masina, down the river flows, down the Masina, oh where my darling goes, oh down the Masina, down the river flows, down the Masina. Si o whanga mātanga o whio se tasi o toi ina o le musika le tātua tunu. Whionga ia whanana Jerome Cray. Ia ele ni vaenga o le unanga whaau pēa ro wharaware se si o whanga le taia whau. E na ua tūla i mail tātou te mito se whunmoreo no minute. Tāle tūla i fitu. Ia pe o le soi mai a le li o tiri la bea. I teimi fo isa tau wha matala tala atua i. Ia winga fo i o tangata e wale aini no whanga. I le nei atunu. Po tangata ua homeless.
I hoi, e le se lau tala. A whape i se vai tau fo i po e fiu mai papa au de ni tunu. Ia. O le isi ano foanga tele o le meo le homeless i tonu LA nei. O le mato ai ne o Long Beach. Ia, wana le ta ua ia le camp po le tō lau o pinga a tangata i tai LA downtown. Ua pi u matua i whai ale a ai o tangata. A o le la pisi e. A le me moni lau tala. E matua i supply mai ai. E le ofisa o leo mea fo o air freshener. E whana wha manongi e tutonu o le whale. Le angai o tele iloa pe fia tau e whaisi taunga tā tele o meo clones ma whangu wha manongi e whaongai e nita mali. Kua inga whangu wha manongi e vai ane ale Faafofoga'aga. E sa oe de kala de si toe ina fo i lea ina ua. Oso le mai o lo na whawhine. O suaki le kengiki puai. Ia le niwa awa wau atu le toe ina i le lo matua. Whai se whainga i le kenge ngai ke ua wawe mai longa pua inga wha mawai. Kua ka wha longo fo i loka ika i se mengo o se pua i wha mawai. I oi. E peila o tūlanga i kamaya mako ingi. E ka ke pua i o ka popore ke ua wako ai maraka pua i wha mawai. I le malo losi o whangu o tangata. I oi. O kamaya ra ulope a whio soi ka kou vai fo i e ra ulope ke ua mamake ai kunga o ngai vai. Matau tia ia tangata. Ia ai ona paua o langa fo ua fili i ni tangata sua malia ia i lantou. A pisingisi ai mauti noa ai tamau a inga i o kamaya. E maua la tutupe. Maua tupe. Ta te iloa i amatanga o le Masina. Oi. E ka ke vai a kua saule solo i fafo meu ma kongo na samo moi kongo mo te alsa. E renga teilea. O wha taunga pia i tutonu o liquor stores. Pa wale ole me alu ia la tau se leni. Wha manuianga me le malo. O me whapea. O se tūlanga la o se mea ai ele popole i langai e breakfast i lesi au roku. E lunch i lesi au roku. Ai tina i lesi au roku. I ore koe whaia laina mako au roku. I pila avali lia kako. Awai e moni fo i meo food banks. Le maua mai ia. Ia ele Soifua fo i mea ai. Le nā lai e pi ua whapena ia sia matu i kalisia. Ia le langa ua. Kau whinga wha ai keke. Le anga ina ni te ua pua i seisi sau mo pua inga wha mawai. Ia ngā wawela ngā umalai e whene e iama toto e la o homeless la koi. A o tūlanga nā o lo tutupu ina ia so. O le ua maa ua i le whaalongo atu. O lo wala au lia le whiaunga i le au mamalu o lo tātou malo. Malana masiofo i le whaamanutuina fo i o le fua. O aso o le fua Amerika Samoa. E pe ala o na maa atu fo i. O le tū maleanga e masani ai. Ia le whainga malo. E wala au lia loa le whiaunga i le au mamalu o le malo. E filfili al kapeneta se minista e na te tau avina le whainga malanga mamalu lea. Le whiaunga i le au le malo mo le masiofo. Ilo na mala au lia. Ia e leo iai se mala au lia o a ngā e ni au whaafia mai se sifo. E le ngata fo i lea o ni wa atutu.
I tu o ngā whautasia Amerika Samoa i ni tu sanga. Ia, e leo le leita mau ai ngā tunu. A tonu po le mafua anga foi lea. O le fato a tau a mata o na toi to tongo ane moe fau o ta mau ai ngā o atu motu la iti o le Pasifika e whapena tātou, ia, mana i o tātou uso i sai. A tonu po le mafua anga lea. A whailai e ise mui, ma whapeane o tangata o tātou i upolu ma sa vai manono ma apori. E ua e se whae anga rangi ko vanga o kura i mai. Nga kura i mai role ali i le aingi au whaafifia vea, le aingi ngi wa kuku. Ono sai, o le whako a kau a makau nga kokongo ange moe fau o ta mau a inga o nei atu motu la iti e ia tātua tunu ui o nei tū umelua. Ia rangai tailea. E monia e tele le ta mau a inga sa mori atu e le nei atunu tele. Ia olo avela lato wha mua. I me te tau o na wha o ngā le lei iai. Ne se le ni fōa i atu i nei. Ioi. Ai ono sai. A tonu se i matua foi le whainga malo. Ana ia foi ta mali o le atunu ua tūla i mai le foi o le sa folau o le whainga malo tuila manua. Ia ona tino mai leo tūlanga ia. Ai a whapea oro i aini na i loto o whaanumi numi tūlanga ia. Ka kua o sai. O sai e le e Malaysia vaenga se lota mai. Ta te whaalongoro. Koi kiki ale i se pese. E a mai ai tātou i sa vai ma upolu. E leo mai ai karakara ngawhai i kukuila. Ioi. O laula mātau atu iai. O lona winga. E monia o so stangata i Amerika Samoa. E iso na pito i Samoa. E whapena fo i he tātou i sa. Ai se kau whamamate isi le tūranga lea. Lea ngai whai mai le mau Amerika Samoa. E le koe kea le winga kau whaabalea leo kako i uporu masawai. Pe au mai tūranga ia. E moni le leina nai mea. Pe waka le fia whaalongolongo ai pese mai a kako i sawai mau poru i. E o oro i mea o pese. O mai lo kararanga wha. Ioi. Te mana tua le isi pese lea. E pi e ave umai ai le whaalongolongo i le. E matango fia ta penanga o le pese. Alanga o le nai ei ma le tūlanga le nai. Ion te le fia whaalongolongo. Le whapea i le Faiva le whai au waluma le. Po le o kaiminga le pese. Ia. O le sia urupe le ua fola wakua o le sia urupe le lea ingi. E whakakau i ko inga kūranga karanga ngawha whapena. Ui ka fiolai. O le whautuanga. Tau alo e se alanga wa ila fo i le whaalongo ana i o tātou uso i tuila manua. Wa uma o na pō nasa i eitu pūranga ngā skama i mea lawai. Baki a lau ma alu lea tutuila manu. Ioi. Le nae maa fuaina iai le upu le nae. O lea. O le si oa wha tutuila. Tuloua. E leo se upu whai anea ia. A tūranga na e te tauao na liu isi tō wha. Ke le amea le li e anga i kau i a whakunga ma. Vi inga fo e tali ai le wha aloa na i o tātou uso pe awala auhina i whawhiwhianga o latu tūtō tasi ma latu i lo latu si Singapore. Iai, tau fio le vaenga. I pe ua uma ngā kupuranga le ora ua ata mamai tu puranga i ni aso ma ua lako i loa. Sorry.
Ele koe umarkau whaavarea, markau whaasea. Tūlanga ia. Ai, mō le tau whaai ui unga la o le samiina o le ono sifuru tausanga o le tātou mālotu tōtasi. Taimi mua, ua whaapea ai o na whaatino le sisinga fua mo le whaamanatuina o le tātou saolotonga. Taimi mua. E te tau alao na langani nai fesili. Tau ana langani fesili. O le ase fe au tāua o tanu i lalo. O le tō whāne fionga le tamaita i pale mia marka peneta. E tainane fo o le komiti whaafoi o tā penanga o le fua. O le ase misi te lio masolato. Vaai ele o mawhai ona manino i le sila fia le atunu i le tūranga lea. Ua tausanga atoa ai o whaamanatu le tōtotasi. Wai pi fōringa i le mata mata atu. O lo o alua langona whaangai e tia i le fia. Awa o langona na. Fia ua saoloto. Ua umare polonga. O le ala le isi mea te tau. Tau na sami. Whaini wha fianga. Whaini whai ngā ai. Celebrate ai. Le saolotonga lea. Na paurea. O na paurea o le vaenga o le ali lifa iai. Le whaamanatu. O na o mea vaia e whaafefia. A le asa isi tu e te tau ona ta tai iai langona mamanatu. Ua mafua ai ona alanga mai le tofa lea le tamaita i pare mia malana whainga malo e tainane o le komiti whaafoi. E tausanga ato whamanatu. O le ke le i o le lui ma le whawhangu le iai. Whai mai le isi mau le ai. Ua whaamau nia le tonu ma le moni le leo le mau. Toi titi a tātou Samoa atuai. Toi e titi a tātou Samoa atuai. Ele toi tau whaailoa ina atu. Le na Fofogaina le mau. Momori mai le a whiau. E le toi tau whaailoa ina atu le tātou Pukalame. Ai oi. Ta sile na whiau. Nā le winga o le toi titia atuai. E mawhai ona o tātou e uia e nei tātou te leo mai loa po le misteri o le tanui. E te tau ona o tātou ngā lurue a tātou sa ile i tātou se tali. Ma o tātou mamoora tālo sia i le launga whaahi o le whaamanatuina o le tausanga atoa. Talu o na whaamanatu le ono se furu tausanga o le tuto tasi o Samoa. Tālo sia ia a mai e le whiaurea. Tālo sia ia a mai e le whiaurea. Ina ia a whai e misi le whaafonga ma le whaawinga ina e Samoa i le tausanga atoa le na whaamanatu. Ai a matai la sa walinga mo le isi fia se furu tausanga. Le anga i le ngata o le tū wha le tino le tā ua o le tō wha manatu le tausanga atoa. Ai a fia umai a vaenga o le tā whatolu o le whainga malo o le tā tūtunu. Ta wana toi tepa ato i tua. I le umi o le whainga malanga le uono su tausanga. Ono su tausanga.
au mai le teimi na tā a vau ai, o tātou tua a i le sā wao le pule a fita New Zealand. Le isi a tala i le maali e se whaalongo, a ta mawhau a tili pe iai, e oso pēr le fefia. Ua oa i le o nai tina, i le vai e wha ma malava lava o nai to ina, o lo la lafi i le vau, to ina o le mau. E oa i ngei fika le koe, ma o lātou whanata avili. Ioi. Te tau aona o tātou manatu ina. Ta tia ia le teimi o au ngā tama ainga maro lātou nau ina ia pūlea lo tātou atunu. E ui aina toto masa ai le atunu ina o na pō le pō valea o Samoa. Ai te le ani le sona tāua. O lo tātou wa aia ina teimi. Ai a mata mai la ina tautu lata mai sa tātou tilo. E tātou te tau mate mate ai. Po le ale wingo o fe au lea ua mafua una tausanga atoa o wha manatu le ono se fulu tausanga o le fua. Vaenga umai toru. Malo anganuu e kalisia. Aina na wha ila tu wha peo se manatu. Ai maise lava. Ona o le tātou porkalame ai o le porkalame wha le anganu. E pe o le a li lifa ai se vai vainga o la tu awuna. I le ono se furu tausanga. O le malo tutu tasi o lo tātou tunu. I le fafangu le ufangu mai o tātou taitai. A ngai i tū maanga o la tātou tunu. No whanongo le whatanuanga se tasi o toi ina. O whaisi lewa. O se tasi fo o tūla toa o lo tātou tunu. O se tamali i o le atunu. O se tangata i longa fo i upu whai o lo tātou tunu. E le ngata o Samoa au New Zealand. O tā pena i le tātou porkalame ni. No toi a ngā ia i tua ina iau whaamaunga fo i mana iau nau te tusi o te puea mai lea interview. No tau ai le upuna tala noa ai le toi ina lea. Le upu e ese le tāua. E whapea le upu. O tala e tapu. Ma tala e sapi. O le tala tapu, ma le tala sapi. Ma naia ia o le whautautanga. Naia le tōwha le ato ina. E uia ina o le langolango ina. Le isi vaenga tele o lana whatala noanga i le nā vai tau. Ai o te pikia mai ni nai monoi mea o lona whinangalo. O te tā ua whapena o nai monoi mea. O nai popuu ia laina e tala noa mai i whapenanto ina. A o lona whauinga ina o le matua oa. Ai oi. Ia. Tala e tapu. Ma tala e sapi. Tātou wanga iai. Ia. Pe a mai anisi vaenga o le tātou porkalame. Ale o 5 minute te aile le i tūlai fitu. Ia whafonga mai se isi peselea. E whawheiloa ia tuai. I le whatasi mai o Maria le sina tawai. Ia whapefo e whatuai a soli ulale. Sunga ia nevo si osi. Ia malta mai tae o luisa whamusili. Tālo whalava. Ma lor Soifua Manuia ngā lulu e fo i le nei aso ma le nei vai aso. A le pesel nei whawheiloa e ilu tō mafuta mai.
Mati mai vasa moli mawingu itu waso maletu po itama saninga ita ai depo uli ave ama ignesina manona yo ulangona wa e famaloina ai was lau fale aina ita inaitinga kauma ele alofa aile ai sona winga e fofola lo fala se soy de lo tali se what soy la fanua mai vai ole tangalo talu ai le tu now papo ngatia yuta manda o etini le fa ava le tama futanga Toe pa fala sa ulangona Faiva lava lo fatu talu ai ne ala fa Elata failo be out la luina Papa ulina fai mano foanga ale gono sina Fofola lo fala se soy de lo tali se what soy la fanua malele pole muta anga pole anga tanga e fai vasa na umatu famo e moenga be fulisa io ma fofonga soy de lo tali se what soy la fanua O le wa iwa minu te te ainei le tūlai fitu, wha o wina pēr le unanga, ia mo le tautua whaiwhai pēr le si whonga le tai whau, mana por kalame mo le pa ia o le tātua tunuu. Ma ua o le ansona nafi sa whatino ina ai nisi o wha mwenga tā ua foi i soifua o nisi foi o le tātua tunuu i le whenga iaima o lanto aso soifua.
Ia, nei la taimi ia o mori atuai whaamanuianga, malo whaanga, o le sau whainga al siu whonga o le tai au fau, i le Ayo Long Beach, California nei, ia i le whionga foi, i le teitai whono, o le vaenga whai o le whatutua i le tusa mo utasi, ia ai tainani foi o le susunga, i le laaude o le manitoa, le whionga i le minister o whatuanga, ia ma whainga Faiva o lo tātu o tunuu. Peo na mauai, le whamanatuina o lo nā Soifua i la sona nafi, ia, alo whaanga mo lau whionga, whamanuianga mo le lau aso Soifua, i na ia lo whangia pē le tua, lo whianga iai ma malauina, tusai o le unanga o lo whaia, mo le malo, tuto tasi o Samoa, mo na tangata, e alai tofi o malauina ai. E renga te lea, ia o tūlanga fo'i e pe o na iai tono le vaenga whauwhai, ia Manuia tele lo aso Soifua, maua pēa whamanuianga i la le tino, ia e tainane fo'i ia sili whamanuianga i la le anganga, i le lofo le tua i nisi tausanga e whao popo atu, whauwina i pēa lo Soifua tautua ma le walauina. I ranga te leo maua fo'i, ia o le aso whai ananafi, ia na tumu ai le tau le ai o nisi le whamanatuina o le aso Soifua, o le sunga ia tui la epa sa ilele na mori le ngoi. Ia ia na tu a ina fo ile nei au nanga, ma le nei le tio whaasalalau, ia ini tu a inga le whaabaya. Ia le a whaina, le anga e piwa mātawina, ia atonu ua whaatautarania fo ilo Soifua o no nei mauwhi tāolo e amoina pēa. Ai whamanuia atu i whamanatuina o lo wa Soifua. Ma wani si tausanga, ia te sanga Galuega i pēa, ia po ani si tūlanga te toi au ngā iai, ia mo lo tātu o tunu. Ai Manuia tele whamanatuina o lo wa Soifua, ia mai i le siu whonga o le tai o fau. O le pesele nei, ia whaalau tele atuai, se whaamanuia al siu whonga o le tai o fau, mo lana sao whainga, ia mo le whamanatuina o lo wa Soifua.
fitu minuti te ai nei tu la e fitu. Ia e o nai whaasilsilanga ma whaalinga whaapisinisi fo e te nane o mo ngalo fo i mo nai company o lo langolang malosi mai ni o unanga. Ia o le company o le life insurance o le FFS po le First Financial Security. Ia tonu o manino i urungalu i le Faafofoga'aga a le paio le atunu o lo afio ma papa au i Amerika nei o lo i lungo le tātou porkalame. Le au unanga fo'i a le First Financial Security ia pio na o matutu alanga tu ai pia i le taimi mane taimi. Ia ai talosia ia ina ia a e ane se manatu fo'i lea e whapea e ave ese ai langona whaatali tonu ngofie ai lo tātua tunu. Wai pei o lo tātua tunu e malolosi tele langona ma manatu e lātou tele langoina ai ni ngā luenga whapea ai o tātou tangata. Ioi. Ai ele mapu ai pea le taulongolongo. Le anga e ese ia ia tūlanga fo e peo no tau whaafonga mai ai le au nanga ma le tautua a le First Financial Security. O vaenga ia e te tauao no tau sila fia lelei. Ia e tūlanga ese ai le First Financial Security manisi lama company insure. O le living benefit a le First Financial Security e mawhai ona e toi whaongaina lau se leni a olo e soifua pea io e mawhai ona e ia e pila a whaafofonga ia i o tātou tangata i tūlanga ia e pi e whaatalitonu ngata ia ai ao no so tātou lanu mai a toma le so o rea la ungai fo nisi whaiwhi au rea sa tai ao ma talatu a tai ao ai o le memonia ai whai mai la ia lea o ngā Yesu i mea ia a mo ia e le va ai mai ai te tonu mai pia First Financial Security e ma whai e lana policy ona e whaonga ina pia lau lama tupe alo e soifua pia o latou living benefit ia ele ai fo se fainga tā o la latou talia ina o lau tālsanga mo la latou cash value e fua inisi fo company insure ma latou fo i ai inga i cash value pe a fai o tele nau le mau whaala la pe upanu mai ni fai tau ia tainane foi la nai tangata o lo a afia i mai le pipisi. Awane e masosaro e le taliaina o the First Financial Security. E mawhai foi ona insure o tau soifua i le au nanga rea. Ia, ai manino ama e maramara matili. Pe a fai e te talaina le fai totoa le nā o lou loto masalo salo ma lou le talitonu. Ai wala au nei loa ia ma ta whāra tami whatirua. Ile numelo le telefoni iwa fitu tasi. Tolu o tolu. Wha fitu tolu lua. Wha so ta ili sunga ia ra tami whatirua. Le iwa fitu tasi. Tolu o tolu. Wha fitu tolu lua. Ia, po o sari whatirua lona tausilea. Ia le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, whaono Faiva. 5 o tolu, tolu lua valu, whaono Faiva. Whaasota iane, ia le wharitua po le tausi o le tarenga ia mata wha, ratami whatirua, ia mo nisi vaenga e fia manino ia i le au nanga lea. Ia o le
company o le Paradise Supermarket and Store. Ia o le oloa Samoa, whale oloa Samoa. E te maua ai so se oloa Samoa napa. Ia whapea fo ima mea taulima ese mo le tupao tamaitai. Ia e tainane fo i o ula whala i le lanu mō ma le lanu ena mo le tupao li. Ia, ono ne iaso ua filoi whaatasi le whao ngā ino tūlanga ia o la tātua tunu. Ia ua iai fo i la ia ula whala ma ula ioe ula whapena ua sui ina mo le tupao tamaitai. Ia ua mātango fia i fo i la ia le tautauina ma le whauina fo i o ia vahenga. Ia maua uma le Paradise Supermarket and Store. Tala mai le au nanga ale oloa Samoa rea mai le Soifua ia e tāpunia i le aso whareile. Ia masalo ua tapuni nei taimi ona o le tūlai ono ia pupuni ai whai tutoa ma loka ai whai tutoa o le Paradise and Supermarket and Store. Ia i le aso whareile lea. Ia fia mawaina nisi whaamitalanga e te manino le iai le unanga rea. Ia wala wane le telefoni fitu tasi wha 553 5 o. Ia whailoa i matala noa ia il tamai te pule le Afioga ia le atuiva o li i Kristo la so au. Ia mo nisi vaenga e te fia manino iai. Ia le ngatala i le whale oloa lea o le Paradise Supermarket and Store. Ia o le awa iai fo ima lesi au nanga na le Afioga ia le atuiva o li o le Crystal Rooms and Board. Ia o whale tausia ai tangata mātutua. Senior citizens. Ia po o i lātou fo i talavou. Ia awa iini ngase ua maua ai. Ia ele wha pitoa le au nanga le Afioga ia le atuiva o li. Ia so se tangata lama e fia maua se mapusanga ma se fisoswani. Fa 5 whale te tele lama o le Afioga ia le atuiva. Ia o auna ia ma tausi matua ai. Ia i le to tele fo i o tātou tangata e utawa atu iai. Telefoni lava le nā, ia e pei o na maua i wha mtalanga mo le whale uloa. Ia o le numera la fo i nā e tasi. E te maua i le Afioga le atu i vauri. Ia mo ni a manoa i tūlanga ia pia o tausa idia se whale. Ia i tausi ai o tātou matua. Tausi fitu tasi wha 553 5 o. Ia, o le katila le nei ua tele lona sao malana fisoswani tā ua i o tātou tangata ua tā ua o le performance o lo sale. O se whale tā vale fisoswani tele mo i lātou le po lo whale tonu o lātou credits. O wala te popole po le ale to i ngā whale tonu o lo iai. Ia ele mawhatele i le mawhauwhau o le sunga i le pule. Maua so se tu ai ngā ta vale o te manao i ai. Ananga tā, le lei, sawa i le muri se ka vale. Ia ta vale umalawa i te maua i le performance o seio. Ia o tūranga la, pe le lei o credits, ta lia lama le tārsanga. Paulawa le tūranga tā ua i le Afioga i le pule. Ia maua i whaamaumaunga, po ni whaamaumaunga fo i o tūlanga o sau se vaenga o se sau tau ngā tupe. Whatever kind of income resources o lo iai ia o tūlanga ana. Vaenga nai le whaapitoa mai le mai whaatotua ina i po ila ia oe sunga ia ike. Ia po lala wale toi ngā sosolo ia i lau. Lauta mau ai ngā mau tupe teu i le nei vai teimi. O le whale tā vale lalea. Ia whaisi mā mau atu i mātou i nei Long Beach. E le aio wiria. I le toa tosi tasi
lima wha o East Wide Boulevard ia i lona zip code na o le iwa o ono o tasi toi whaafonga mai o le tuatusi tasi lima wha o East Wide Boulevard i le siri na o Wiria, California iwa o ono o tasi ia whaasota iane le fionga le pule sunga ia ike po aiki manda ia ma lona soa taule na sunga ia siosi il telefoni lima ono lua ono iwa lima ono iwa o ia po telefoni whea veai iwa o iwa ono tolu lua ono lima ono tasi ia na paule na o nai company fo o lo wha maoni mai ia i o singa whengainga fo i moleni au nanga ia ele ngata o company ia e kalesia fo sa matou wha salawina atu o latou wha moe ia wale ropo feo iai io ai o tūlanga na e peo na iai ia mori ai toi tele le nganga whaafitai ni fo i au nanga ia ona o loutou lango malosi ia i le au nanga si fonga o le tae fau au wā le whita mai moa mo le whita whaafonga ale pa i o le tunu o lo o whaatasi mai le aso ma le aso i le tautua whaawau ma le au nanga si fonga o le tae fau o le ualusu ma le 8 minute te ai nei le tūlai fitu ia ma mori atu fo i sei speselea ia wā lautou whita whaafonga Alofa I o tua oi Au e malanga Se ia muta Le ne folaunga Fa atua tua Ma fa moe moe Ia tu ma peo Tautala I ngā ngana A angelu Pe whai moa u le lalo langi Malona manalu Aunoa Malea lofa Le toi aunga ubi Fofoga'aga u whaaola Alofa I au tua oi Au e malanga Se ia muta Le nei folaunga Tutua ma fa moe moe Ia tu ma peo A ole no fa ia fa asili sili rea Atua pe asa vali I ala naua Fa moe moe e malutia oe I whai ngata Ia mana tua O le alofa Le alofa ua sili sili mea o mana
How am I lover? Se ia muta Lene folaunga Tutua maka amoy Itu mapea Aole alofa ia fa asili sililea Aole alofa ia fa asili sililea Siu whamatango whiole. Sunga li whaiwhi au yasu li veta kurene. Ia ili ni vaenga o au nanga whao wau pēa no wharaware siu siu whango li tae whau. Ili teimi utula i mai tō lusu mar fitu minute o na tānea o li tūlai malu. Whawhi roi mwhata alofa atu i nei o tō whawhini o mafuta mai. Tala peili e te nani whoi o le tō whine alongo vii. Ma lola wale Soifua Manuia. Whawhitai i roi mai. Anga lele tua i fuafuanga whae o le ne yaso. Ia e tēnane whoi o le whae unga o le ne mai yaso. Whaaftai tele le whaatisi mai. Ai oi. E pe ua ia tatia ia. O le a whaonga tau ia le teimi. E leanga e na o whaalongo. Ele se mea wa ufa Manuia le lei. Io e saunoanga Taulapapa. Ia tau nane fwe o tua inga. A le sa vea mataitai o lo tātou tino ui lana whainga malo. Tau sanga walewa taruai. Ia e ole a lea mana ia. Ia e atonu e o ai se manatu se isi fo o le matu o unanga se taimi. Ia e mole ni ia taimi ia fa sau nei minuti o lo tutoe o le tātou mafutanga. Ia mo mea tāua o le tātou porkalamenta pena mole ni Afiafi. Ia e ta oto ia le anga e pi fa pena auinga o tātou manino le ia i le fo ta mali o le atunu. Ia pi o le tangata fo i le ua whatou talangia. Ia o tūlanga e pe ona ia ile nei vai tau ma me tutupu e pe la ona uta ua le tūlanga ese fo i o le fina ngalo o tātou tai o lo ia ile nei paia inga o le tātou malo. E se i tapisa le whaamanantuina o le tātou malo tūtotasi. Mo se tausanga atoa. Piala o na iei le nei tapisanga na tapisa mai ai. Ua toia o ni nai vai aso o na mahe alea. Awa a manatu i vai aso e lua o lo tutoe o le ni Masina. Ma vai aso e wha o lo tutoe o le Masina ua. Umao na whata o toe mae ai le saminga lea o le tutotasi. Ma fianga o le tutotasi. On ta oto mai le toe ono vai aso. Ai o tūlanga e pe ona ta oto mai ai le tō whā lea ma le whautautanga ar whainga malo. E sa afia ina ia. Ia i se taimi e tātou te māua le le iai. E leanga e le te tauna tātou so o ngā kapisa i mea vaia. Whaitino. E te tau ona a mataina se isi foi vaenga o le pale whea ngai ai o le tapisa lea. Ma fuafuanga i awa mai.
whaini ma Fofoga. Wha upu ilangona ma manatu. Talo se talanoanga. Ia po tūlanga whapena e mawhai ai. Leanga e pei ona o tapena mo le asole nei. Wa amaka mai koe ngai sia u manatu. E toi tau whaamatala i so ulangona le tō whalea. E se alawa wa e se aile whaamanatu ina o le nei ono sotau sanga. Ona i whaapea ea o se whainu mera tāua e ono whaapea ai ona whai. Ona o se tūlanga fwoi le whaapea o le urua i tō tasi lea ua whaatino e whainga malo fau talo ona tūlai mai. Nei langona whaapena. Au te manatua ue leo awi i le whaamamafa. Tūlanga ia. A whai ona o whainu mera. Ia o tari whetau i fwoi. Whainu mera tōngia pe a whaeronga ina. I le whaamanatu ina o teimi maso. O mea i le whunga ele manalaulangi. A o se manatu ona o se urua i tūto tasile. Ia tonu e leo le i tū lea o lo awi i le whaamamafa. O le tō whālea. Ma le whautautanga. Ai awa ona mamao sa tātou. Wa ai whaare mawhauwhaui. Ai utawa nei nai au notisin wha mau i le interview o le fwoi tamari o le tātou tunu ui tausanga o mawai. Na mawai la le upurea. O tala tapu ma tala sapi. Mea lau wha ngā ina le Afiafi nei. Tala tapu versus tala sapi. E manino le leiwinga upu ia. Tala. Ia kala. Tapu. Oni tala fo i e pi e ieiso na sā. E leso ona wha ailoa ina. E leso ona wha amatala ina. Mai iai le wha ai te tenga. Ma le manino le iai. O ai lava se tangata ua iai loa se tala. A o se tala e te tau na tapu aua ni wha ailoa ina. E maliu lava pe o timaia. Tala tapu na. E maliu lava ne tangata. Ana mana ia foi or fa te inga. Na o manatua no tustusia i lalo no te. Na mai e le manatu le toina. Oni mea na tutupu i le mao se unungari. A whapenei o le unungari o le Faiva e sapi ai ma sua malie i le tamaloa o le lama i le pō. E le mawhai lava o na ieise manatu ua ieise pō e malo lo ai le loto fia lama o le tamaloa. E mana o lama e te tau na halusana lama. Alula le lama le tamaloa. O lona winga e moe do tasina o le fafine. Lama leo le tamaloa a wasei a e Manuia i le ainga i le ngata o ni a e whatau. Ia a ni nai i a moto fo i e a wase me ai. Ai ese risikanga kai sau lama i le ka ingamu o le kamaloa malongkolo. Ai eila se whaalawe lawe tupu. E le mawhai
ona pisa ina mai fafo e le fafine. Ua nā o ia lava, ma lea na tupu ai le whaalalabi, e iloa le misi te lio lilo lea. E le mawhai o na whaamatala ina i sisi. Ai po lea lava la le tapu i le manatu o le to'olua lea o le a le whaailoa ina. Ai iai lava le taimi, e au mai e le tua, e ngā ngana ina ai tala na tapu. O le ali taimi. E moni leu sila fia uma. E pasi mamao le masinga ngā fuafua e whanga wai. E le mawhai o na tupu lea mea. Ai sea, se vanga nā, ua mamulu mai i fafo, tala sa tapu. O na mawhai lo na tino mai. E wina e tua i tinga. Whai mai leo pui ei tua o pata tua. O le mea la le paka mai kua. O le tala tapu. Ngā mga uma o ngā kaukala. Whanga ulo. O le tele ala o tūlanga whapena e whapea. E ola re ka maikiki. Ai whango re kinga. A o nisi a tala sa tapu le tele oso. Ai tupua nei na ua manino le matale vai. E whano uma o la elua. Tūlanga lana. Tala e tapu. Olo tupu pēr lam fo i aso nei. Whai mai le whamatalanga. E longo fie lava le mea. Po se vaenga. E fiu e taunga ngau mai le loto se tangata ina ia li liuai. E le mawhai. E sea. Olo iai tala olo tapu. Le tātou te iloa umana i le vaitau le ne. Whai mai ea. A mātou toi tū lai atu le ta inga o le tātou malo. Mea olo na nau iai le loto. Ai sea. Leanga e tele tala lai tapu e leo whailoina. O le mafua anga voi le nā. E ki nganga whaalonga ko ki ngā le kau au le kau ai maa mai. Ala e tau ai mai. Lai ka lafo mai ama a wako mai maa. O la au, uma mea uma e onu sau ai le tongi male. E musu lava. E talia mea ua tūlai mai te mini. Ina ne i fola i malai tala olo tapu. Tūlangana. A o tala lai sapi. Whai mai le whaawingaina. O le sapi. O le isi lea wha Samoa. E ave ini manatu fo i e. Le isi lea upu Samoa e. E wha matalaina mai langona wha ngai itia. Langona mita mita. E mana o le tangata e tupulua. Celebrate lo. Awane nana ina. Awane ave o se tala e tapu. Le sapila. O langona ne e, langona whaanga itia, langona mita mita o le Samoa. Te lea tala sapi alu tātou atunu. Tātou te sapi lea tala. To ama vai atu nei fo ia le whaelonga ino le. O winga sapi ia o lo tātou atunu. Ina ua ho le tātou mawhainga le toa Samoa i le whaino. I tau si nionga e pe una ua mai o na sapi. O inale na whaali mai ai le se matanga luenga whaatali tali tini. Se matanga luenga e se ale tūlanga e lilifala la tō whaamaone ave iai.
Ai ina ua ali mai ale tamaititi na toso le wile pae lo ilunga la uala. Po ero ina. Ai sau le whaamatalang. Whatever ona sue. Ia e mai whaamatalang ai le mamawa le ai ngol tamaititi ma le official leo leo. E se fo ile sa minga o le sapi a le matanga. Au kei minga nga sapi ai lo tātou tunu. I tala fia i le tau mawhai. Ma le alo Faiva o alo mawhanau i si i lunga le atunu o. I se tūlanga mawa. Peila ona tātou fia i fo. I le sa minga o le tūtou tasi o le tātou tunu. Mena ne sapi e tātou. Ia ma le vao mea o lo sapi ai le tangata la tau ia. E fia e whaamatala ana tau mawhainga, sa hai Manuia. E whaailoa ailo nā nganga fia. E whaailoa ailo nā nganga mita. E whaailoa ailo nā nganga whaafitai. Whaafitai le atua ina ua pale i le Manuia i tau mawhainga sa tau mawhai. Tau mawhainga le whanau ia o aonga. Sapi matua i le whaafitai, i le fia ma le whaafitai. Tau mawhainga ni au tā alo. Tau mawhainga se au tala bau i se tau vanga sa alo iai. Ola ngona na. E leo ni tala e whenana tai. O tala e sapi e le loto fia ma le loto whaafitai. Lea lau o whaatino i le nei vai tau. Tālo sia ia. Ia tā walunga. Le sapi ma le anganga whaafitai o le atunu. I le whaamanatuina o lona malo tuto tasi ma lona saoltonga. I le aso e tā punia ai le ono sfutausanga. Tālo sia ia sapi ai. I tala tapu ia. E mafuai. Ona whaauri di tōpea. Ma natu o tangata ia sa ta itaruai. E moni o lena pe e wha emo mai e nisi fo i o tangata o lo o fia e whai e mea. Ia pe ni mea le wha maunia le lei. Ai taro sia e wha ai u. Ia vaenga ina ua a mai ma fofola mai ungo su enga o lo whai. Forensic audit. E ali mai i tapu ma tala iana le nā nei ma tapu awa ni whaalo. A wā ore mea monia, a ofo le loto o le tangata e na nā se tala. E le popolea e le silwhangati a le atua. Ona le matau le le atua e ana tulafono. E te tau ona muri ta ia maolai. Ina ia whaasau ina ai le nganga i aso tau mawai i whunga ele ni. Ai le ai ua mua o na whaalolo. Ma ave le whaalolo se i tangata sa mafua ai le angasala. Na mafua ai o na tautou e taputala e sani tautalai. O popolenga nai to inga talai. Talo sia la e awane wha ila ina mai. E fact pages ia e whapea. O vaenga ia o le ua maua mai forensic audit. O isi ia mea. Ina ia wha ofo ai le wha longo mo le wha fonga le atunu. Ia e umani. O solo mua fo ia i la tau o lo whaia forensic audit. Le usi ta ima le wha alualo. Itala tapu ia. Tama mo oi. Ina ia mave o na whaahali le ami o tono a le pule o le tulafono. A wā le taunu unga le nā o le rule of law. O le whaatino o le ami o tono. Ona le to iai leo ni tala e tapu.
Ona le toe vea le maavenga ma mafa al tangata o le ato le manapa. Te mana tua. Mena te tupu wa lepa. Te mana tua fo ino tala noa tua i. E lunga o tato porkala mei. Seisi fo i vaita. Sita masapani le na i ngo ia saito. Fiu e su e po ngā whio Samoa nai mariwai. Fasioki e Samoa. O le vaa lau o le seila o le vaa lau o loa seina sa tau i le wafu i matautu. Ia ua maua fo ila le time afo tei afo sia li e. Ia alu ewa. Se mata i le lali leo apia. Ia le la tunga ale nai le i oi. Saua mai le vaa, po e le taxi lumo le faituto o le wafu, ngalo lo mo saiko. E le i o saiko i se menga fia ka whao. E o mai le soe le mua. E oi. Ai ele tatununga. O le tūlanga tōnu ale tu ai le whalitan malo le tau Masina. O inana fasa mai ai. Pe to a wha matala mai ai le tala ua lewa o na tapu le mafofau. O le na ia wha fasiotia le seina lea. E na umana wha matala mai. Oti. E isi mena tutupu. O le mafuanga fo le nai wha sasai. O tele iloa i nisi e kalesia. A ole e whakasā ia mana tūla whono. E tapu ai le pele tupe. Sā le poka. Sā le pele swipi whai tupe. Ia inu tupu ai whana milabe. O sia li e o nua auta i nai le whare vai maunga o le a ule tā ua ia ingoa la whanga. Ia o toso ngā waalai i songi naona pō. Sai eile tosonga na nai e toso aile pau o se ali i lea mai nua auta ia. Ia na sau lea o lo sua le tai. Nā whele se a inga o inai nā vai mea. Ia ua whai eile pele tupe le poka. Se whaatari e se pēle tai. O nā lule o le lama. A wā sei a o le asapati. E wha pēle wha mtalanga. Na mālo tasi uma o tupe uma o le pele. Ia na mālo ai le tama lea. Se ali i lea mai le nuu auta lea. O le whare vai maunga. Ia o tau o asona. E leini mō li wila fo i e lama. Sa whao ngai naona pō le mōri pensini. Ia o le mōri pensini la, e sai i le tau mua o le wa, ina ia tū mau le lei. Alu le malama o le mōri a ngā i le sami. A ia ila le ipu mafola tele, e no noa whaatasi male, e pupuni ai le tangata lea luatu le wa. Ia awane i se ngaia mata o le tangata le alu e lama. I le malama o le pupula mai o le mōri. Ioi. A ono noa la le mōri pensini o sia li i le ua malo tasi le poka. Ia. A e o sofa ia loe le tangata na ngau i le poka. Fiu e su e sia li i le. E o mai le so e le maua. Ai walo nei lale, iang kangolo leo le li i le ua, mariu si tau le alea. Tangolo lea mai le tupe. Afiafi le pepa ila. Na nai le maa i uta i le apitangalu. Fa ai longa le maa. Ai alo le pau i tai. Adua kuroki a ile.
si tama le ua maliu I tai ia mamau. Ai koe alo alo mai te pau iuka. Ia ina I loa loa le li ua lata lata nga iuta. Ia o solo a au iuka. Ai whakawhea le papa. Mea na tapu. Ai na wha lia lava. Na hi ua ina mai. O le taula sea le na mawaina mua mua. Le mai lea. O le aveta vale le na fasioti le saina. O le taula sea fo i le na. Na ia mawaina. Le mafua anga o le maliu o sia li ila. Na nganganda mai ai tala na tapu I le lewa o tausanga. Tasia le mainga. Whaangangana mai le atua. Toa I loa mane manapa. O tala whapena. E ila le manatu. Talo sia o o lo muli au loa. Ma muli tai. I le tangata lea e avea nei masasa I lo tātua o tenuu. Ua se tai talinga foi. Ua se tai langona foi ma mawhauwhaunga e whaawa senga winga le mawhauwhau o le ni tangata. Maona ana mio tautu wai solo. Talo sia e leo tala o lo e leo lawe la vea I tūlanga ia. O ni mea o lo tapu. Aua nei wha iloa. Aua nei whaapupula ina mai. E mafua I la na muli au loa. Masanga fia pea. E lango le ni tangata. Ua tato wa ai atua. Ua pei o le ola le tangata fo I le ua whatau talangia e anganga le anga. A reisi mea maari ele e whaalongo atu iei. E tinga lava se maliu sina tamai pi I tanga e mamau I kuale me kalakala mai ele ngafa. Ma se whaia. Ua alu la voi. I ona whaamatala leo ni pei o ni tala e sapi ai. A ina wailua mātangia I e tangata. Ele I tele tala la e tapu I lalo. A wailua ai e peu stangata ua. A vea le tofa ua whatau talangia. Ia o le mea mariela. Whameska mai kai mia e o isanga mori mau. A wae o tūranga na. E fia o I se maliu e. Mamau. Si tamai pi I tanga e mau ai. E manao e alu le maliu le. Anu lo le fai se mori mau. Ia o le mori mau le na. O le temi tele o le mori mau. O le whaane angaina o le whainga malo lo iene. Malo le o tātou sapi e tala I o tātou. Ai nei aso. Langona na. Talo sia ia. Nei tangata o lo muri au loa pe iai. E le o I lalo le au ainga o manatu na. Matulanga na. O ni mea o lo nana tai aua nei whaalia. E ti ngā lava lao na sila atu. O le makua I maka ngāo mea ringi ka ngaka e whai mo na koukai kai. Hale ai. Anga ila vai ai. Anga ila vai ai. Talo whai. Ua pele ia I la tau me tapu. Ona manino ma lau tele lo leo le sila. I le na mafua ai o na tapu nei mea. A o le sila fanga mamana. A le ona mea umalapa. I tātou uma. E pule au I mea uma. E le upopole mano iai. E le ukea e le ufa alo alu iai. Tu ai ngā langona vai ia. O mea e whailango ngei. Nea tātou te talo I le atua e wha mangalo ita. E te tau ona wha ali mea lilo.
mea o lo tapu. Ona liu li walo mai leo le whaafonga le tua pe a whai o whatu e se moni e. E se le mane i o i mea. Ai ala na le mane i o. Ona ua se ona whaonga. E oi. Whawhilo e tu le whatasi mai o si o tō whine a Helen. Malo Helen. Ua te lea pisi ne vai tau le whilo e tuai. E msano tō whilo i male usunga whono le tō ina le nai. A whiane le tō pitu no upe a mai lana whono i Alaska. Ia e whaftai le whatasi mai aro whatele atu ia te urum sai lusi. O le ua 3 minute te eneli tūlai malu. Ia whawhanga mai statu peselea. Ia e tu mai foi o le tātou mafta.
Fafangaloa I le mama Ai sea e ala wanai Tu suelo tau Te anga mai Te tama I moa Alele Eo I o mai Awane e tawa tua I tangata Sia taulanga Mana tua Samoa ole penina ole masa Ioi, mātango fie fo'i, ia manatu fo'i ma mawhauwhaunga sia fo'i ta mali o le tunu, lau si la fia uma. Ta reinga ia sabea ma le tausi a malia, ara pati. Awani ngalo, Samoa ia tātou te sapi ai o na tala ave, o le atu Polinisia, le Masa Pasifika, e tena ne whao le larorangi atoa. E ui aina whaane nefu I nisi o teimi o le soifuanga. E talo ia fo I tātou wā tū manga. Ia o le atoanga o ia mea uma tātou te vaaya ia le alofa o le tua. E ala e lo tātou Afiafia, Faafetai, sapi me le leina te whai mo I tātou. Tūlanga lai pe o nei ai, le isi vaenga le tātou te sapi ai e tau whai ui o tuai whapena se na tātou porkalame. Ia o naua langona le whaangai e tia o ta fia o ta vaaya tu foi. Ia o sa whai maisia mātou whai pule. Ia I nisi foi o I tū mālo ua. A mata o na ave tua ia tupe o le poroketi lea. Talala ia e sapi ai le fia. Faafetai. Aisea. Leanga o le tō whā ma le moe na au whatasi ai ma le tua. E la langa I lunga ia mea fo isa whaau fiufi ma tele ina tapu. Ioe. E iane teime e fola I malai. Ai pia ona ufa matala ina tala o vofongia na e lua. E manisi tala. Ai lange maale ali. Maale ali mea na tupu ai. Ai pia tau tala tu mai a mea na o te whaia mau tapa iai. Leanga na uma o na fola mai mea sa tapu. Tole manawa wa ave seina ele tua. Ia tatele whaialani tala e watuaini langona whaavalo anga whapena. Ai leanga o mea na iei mea na tutupu. Talala ia e sapi. Ele ngata wana o ni au nai na afua maia ia tūlanga ia. Ai sapi ai le loto fia ma le loto whaafutai le lau te lenga o le atunu. O ta fia o ta vai atu o sa whai mai le whai pule o siu tu malo. Whaafutai. Talo sia e amata o na awai le nganga o le atua e. Musu ia loto foi o nisi o I tu malo e le I. Yo, ia le whaasoa lea. Ina ia awane ngata ia te ia. Ai wa ai le lautele o le whanau o le atua I tono li tu malo.
ina ia o fo i latou. I le fia ma le whaafitai ua i langona ma finangalo o nisio o i tumalo le atunu. Mea moni nā, tātou te sapi ai. I le oli whaafitai i le tua. Ia, mātango fia ia i tumalo pe wha e pe lima ia ua. O man tu whāti ai nisi vaenga o le poloketi le on mili. O le poloketi e sapi ai le anganga fia ma le anganga whaafitai le lau te lenga o le atunu. Whaafitai ai lau mutasia uma. Whina ngalo o loo tau mie i lalo talatapu. Ina ia Faafofua. Manuia o le atua e sapi ai. I tala e fia ma whaafitai ai. Whaai ua tu le tātou porkalame. Se o mea nei o loo ta pese ai pea. O ta pese pe mai e ene mana tu te le fiu te pese ai anga fa no le loto pe a fa pe wale ai lava se isi Samoa e ma fai ona fisoso ni mai e tau fa tonu le ai o la wale fesili a fai wa ni swinga ia le anga mātou te le malanga mai atu nuu nei wa pā ui ni tala mani whaasilasilanga i swinga i o tū maanga tanga nuu. O mata atu iata o le whaafeilua inga e le whainga maloa Amerika Samoa o le afio ane o le fionga le tama a inga. Tusai molona wala awina. I porkalame fu i sa whai sa sai. Ke e sere mana i o le fofonga o le tula whale na fola ina apa. O te langona o se isi o le whainga maloa tutuila mamanua. Na ofo ane e na te whaatino ina lea vaenga. A wā ailonga na ta pena i le lautele i le whainga malanga le fionga le tama ainga. Salo pena fio mai lava na uia ma siana masiofo. O le mana ia o le fofonga o le tula whale na fola ava. Ioe. E uia ina pe e mātalua ngafa o le ava sa fola mai. Ia e whaafitai. Whaafitai le alo ia fo ima le maua lunga i whina ngalo na lafo ai ma whaali ai le whaaloaro i le fia mai o le tama ainga mai sifo. Ia, le mea lea o lo upese atuai nei. O le whaatula ngana i o mea na tofi ai le sao whainga le atunu i tono le maota pea i ni taringa malo whapea. O ta mali i le isitala. Ta mali i le isitala. E mafuai o na whao ngā upu ia, mara ngā upu ia le atunu, e whia ngai vini matapanga. E whia ngai senga ula. I pa ia o le isitala, ma pa ia o le isitala. A mata watu. Nei o laua a fifio whaatasi mai, le tama ainga ma le fionga i le kovana i le isitala. Ai whaasasanga mai le au whai ava i le isitala. O le au whai ava, o le tau pouna paruina le ava ma le umanga. E le whia ngai ni tamali i ma ni topo o le atunu. Ma tūlanga whapea. A whaifo i e se whaala se potopotonga ua se ei mai la o whainga luenga pa ia le atua. O le mea le nai tasi. Whawhetai mo le whaaroalo. A o lona le nā. Ia mo le whatautonga aia leo awa leo te pese ai pea. O whea e o ta oto i le sao la tānganu.
e lafo mai i ponga iwi vai ane le Faafofoga'aga Samoa, ia aka o le awa, o le pito o le tū tāua le nā o le awa, ai lafo siu e whaafeangai makangaka. Ai a mai se whaamatalanga. Leanga o la tātua tunu, i le kau whaama i kea. So se mea fau la vai e mana o atangata e paifo i lantou. Lantou te whaatino foi. A ole mea e matanga ma whaanono ai. E solo mua ai matai. O lantou tale pea o le anganu. Mai tupu pea una o tautala. E whai pea ma unga luenga le mea nei. O le a le utu vāo na uwha manatu. Ne anga o tonga na o uina ai, na whaatino fo i le o langa tautua. O le la vai fola ava. Pau ala na ngā luenga e whai. Na o le liwa o le whala ava. U aka o le ava i maro. I mea na amai i ava. A e u si o le ava i le kakongu. E tu sa po o na amai i ava. Whaaloalo pea. O le whaaloalo ai. Mai le lo tea ava i le teime fola ai ava. I le teime a matai o na. Fato a lote lava ava. I le teime o le a whaile pule ava. Ai oi. Ma leisi upu leo te whaalongo ai pea. E alu lava, fia lupesinga, fia la kasi, fia kungase, fia ungi iunga o le asa. Ao le malo. O le malo. Ao ava mea ia e fola. Ngi konga. Fai mai ao le malo o fia. Ele ai. O ta lea ia tu tatele wha tonu le pa ia o le Faafofoga'aga le atunu. Ai ala o na o ngana ma o tautala pea. Leanga o mea sawa i ku maanga le atunu. Wha mole le o se malo le fola. E leo ni tonga. O le opuna o au inai tu ngutu tu talinga whai kongo a onga. A ao le malai. Ao le malai. O tele. Ia. O tele fiua e alanga pea pe o le tangi o le pumate. Le anga e pe le mama e le tanga nu. E pe o le asawa le topulanga mamana o yeise swinga. Ina ia tauta uai fo i le au ngā tupulanga. O whea la a tua ia i le anganu. E tua i ni tala sapi, pe tua i ni tala tapu. Ia lo te vavai atu i whaasolonga le nā. O lai like malawi e isi tula whale i nei. O lo na winga. Lai e ofo i le lei o le fofonga o le tula whale le na fola ava. Ai au ku mākau le folanga o le ava. Wheso poa i nā ngafa o le ava. Mā nei ala le whaatinonga o le folanga o le ava. Ai o ki a ko le fuafuanga o le sao whainga. Ma le whaatulangana o me te tauna no foie. I no fuanga ua uma o na tofi e tua a. Pe a poto le atunu. O whea la o tua iei upu. I le eise vave, i le eise poto, na te toe fuli, pe toe ato fuli ina le maota o Samoa. A le a e fuli. O le a ua whakingo le ako fuli. E tena ne voi, e isi whaipule e se e maingei. Le se e mai ngai mi skarangolango. Ka vai ako foi ngau mai foi ngai.
O na ko kufo ngā mana kawanga ngā whai I awanga. Ngā wakwai usi whāro alo inge. O te le fiu o te pisa pisa I menei. Nea ngai le te tau na alu sapa wa pera tānga nu. E te tau na tau si usi I tala e sapi ai. Ai lo tala e avese ina ai le mamalu. Ma le maua lunga o lauanga nu. Ia. Na tōle tātou porkalame le nā I ne yaso. Ia ai whawhila im whatalo whātu nisi o le tātou ainga o mawhata mai. Sa mai di sarvi ai tenane fo I tū malai le maiava. Le uso ia King T, o mawhata mai tālo whanlava. Ia tō whine ia paloa. Ia whape fo I lili se misi. Ma lor Soifua Manuia. An pesen nei tā whapto atu. Whawhila I haile tō tala au mai.
te tau e o oi le whaavava. E la tiro a la tausanga o le lua whemane walu. Lo tūra whono le whaava e wa e pepelo ai a u. Ua e talepe i rau whaava e ma le tau tonga i le atua e sa sae e ka bibi o le atua e solia o e ilalo i ona mai. Awhatonu nei le tūlai walu. Whawhiwhianga le nā sunga i le li ia king whaipopo. Ia e pei o nā mori atua wafo i le whawhanga le pa ia o le me. Atunu ua mafuta mai. Ia i loutou mai moa ma loutou whawhanga a o tautua pēr le siu whanga le tai whau malana au unanga. A wā loutou pa ia i le ni aso. Ai o vaenga nai pe na nau pe ia i le loto. Ioi. O tūlanga e pe o na iai na tāanga nu e pele i lo fina ngalo ma lo loto. Ia a whailai e iai o tātou langona wha pena e pele ia i tātou. Ia o lea o tātou wa ia lava le tele ma le anua i o swinga. Mata ngā ua whaia fo e matai o nei tupulanga ma le nei tautolu fau i tū maanga ma malu o le tāanga nu. E ro manatu e pe o na mamolia tu fo i tātou porkalame o la Soifua na se mwai atu nei le o manatua. A whailava ua tau mia le ia pūlenga ma whainga malo whaelanga nuu. O no pūlenga ma whainga malo whatem karasi. A o lea la vea leanga nuu le tāwha tolu lea o lana whainga malo i e taita ina. Ma wha ma maluina ma wha ma titi ina tūla whono. Ia se ulangona vai ma nai mōtunga awhafo i lafo wha a whalatu. O nai pise i wa awe le whataua o tātou tangata o tau mia ai whainga malo whaadanga nuu e pe o na saua i o na pōma mai. O le mea moni ala, tawala o na amata mea le whainga malo i le toi te wina o mea ia. Ia leanga ele o mailu atu hapo a mea minsta ie ngafa ma tanga luenga i o lo whaia ini aso. A tonu a ro iaine o lantou manatu al whaaraflapi. I se asa i loa. Se asa maua iaine whaamatalanga. Ma mō oe le loto. Ina ia maua ni awanoa e. E so i sufi mai ai le tō whaama le whautautanga. Ia se momoli atu fo iaine nai motu ngā awha. Ta pena iai lo lantou tō whaama. A tonu e au ngā foi. Mōlo nātou tūlei mai. O nai mo onga nā. Ina ia amata mea ai la le whainga malo e ala i matanga luenga ia. E toi ta pu e mateu. Suinga mata ngā ia vai ane le Faafofoga'aga Samoa. O tūlei mai le tele o tū maanga. Whai mai tātou te sapi mo tātou mita ai. Me mongi au ke le fia mika ui ngi anga ngu whapea. O te whano noa i ai. Ia au te tate whano noa o na tate whaai atu. Ia le taringa malo le ana. No wha matala i dātu nei. I le fio ane o le fionga le tama ainga. Fionga i atu pua. Malana masiofo. Io lai like malavi e isi tūla whale i ei nei. E na pauale nā o le tūlanga e. A se upulai le loloto atu i tua aere. O ka whiu hoi ka rui ngā makai o mai mauki. Karakara ngua kui nei. A le o ingi a sole.
Kwa le wawa pe o sofa ngua mfo ilele sa fa ngai karioka mose ia soia. Sao sawa le ato. Ia. Ai te talo pea i le tua ina ia mai ni tala i le lumana i tātou te sapi atili ai pea. Ia na wha manuianga tātou te maua ai le loto whaafutai, le loto fia. Ma le loto whaafutai. Ia o whaiu atu ai nā tātou porkalame, ia te nane fo i le sawa o nautou ona. E ala i le tātou porkalame o le sa Afiafi oa. Au te le tu ua le no fua o whaasalaunga, ia o le whaafutai lava, e wha leo pea. Ona o loutou lango lango ina pea o le au nanga al si ufonga le taia fau. E le ngata o le nei porkalame. Ia o le tele o aso la na au nanga. Mo le toi le nganga whaafutai. O loutou wha alo e ala i le whaafeiloa i mai. Ia, ua wha malo ua whaafutai. Ma di le loto. Ia ai te pena i le tua o na manuia wha soa atu i na iti i nei. Whai se malo longa i le nei aso pea mahe anga ruenga o lo whenga iei pea ma o tātou tangata i nisi atunu o lo utou a whia ma papa awai anga leile tua i whia au tau whai ui o le nei aso. Malu mai pong sai le nei po, whai se malo longa, ia, tola wapila na au angelu i lunga ia i tātou uma e file mua i le moe ma le tofa ma le malolo. E te pena i se malosi le tai au lumanai. O lo whaanga mo utou umalava, o lo tau una neo Soifua ina whatasi ai, ma le sunga le awa o lo avea maa tātou iti, ma te whaatou wha Soifua atu, Soifua mai Manuia Samoa. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lawama Ewa i fia o tamata
Sa